Tere pärastlõunat, head kolleegid! Ma saan aru, et natukene oleme teise sessiooni pikemaks nihkumisega sattunud situatsiooni, kus võib-olla kõik veel pole kohale jõudnud, aga austame nende aega, kes on kohale jõudnud ja teen ettepaneku siis hakata nüüd see akadeemilise 5 minuti järel pihta. Tere veel kord kõigile! Minu nimi on doktor Mart Kull, olen Viljandi haigla ravijuht ja meil on äärmiselt hea meel kõigepealt kutse eest arstide liidult tulla ja natukene rääkida meie haigla kahest projektist või teenusest, vist võib juba täna öelda, millega me oleme Viljandis tegelenud ja anda siis lühike ülevaade ühest integreeritud ravijuhtimise teenuse mudelist ja siis ühest uudsest statsionaarse raviosutamise mudelist, mille nimi on koduhaigla. Ma vabandan selles mõttes ette, et me Saksa täpsusega oma enda tehtud kava järgi päris ei toimeta. Ma loodan, et keegi ei pahanda. See sai nii keeruline, et meil tundus endal ka oma jagu väljakutse, aga ma loodan, et päeva lõpuks enam vähem samasse kohta siiski välja jõuame. Nii et lühidalt, millest siis me täna räägime, see on siis, mis on integreeritud ravijuhtimine, mis on koduhaigla, miks võiks ühte ja teist hea teha olla, mis kasu ja kuidas me seda teeme. Just nimelt meie kogemusest siis meie enda ravimeeskond on siin kohal rääkimas. Ja võib-olla paar sõna ma räägin ka sellest visioonist, mis meil Viljandi maakonnas on, kui me vaatame tulevikku. Nii, vaikselt inimesi tuleb juurde. Ma loodan, et minu rääkimine ei sega. Kõigepealt alati tuleb hästi suurest pildist alustada. Ma laenan siin eelmise aasta Haiglate Liidu konverentsil meie ministeriumi kolleegi tööriistakastist ühte ilusat slaidi. Slaidi siis eesmärk on selgeks teha, kuidas me peaksime Eestis jõudma inimese keskse ja integreeritud tervishoiuni. Ja siis on need, ma saan aru, kriitilised edutegurid või tegevused, milleks on patsiendi võimestamine, esmatasandi kättesaadavuse parandamine, riskipatsientide ülesleidmine ja nende ravi koordineerima hakkamine. Ma väga täpselt ei tea, mis on ühe sisenemispunkti põhimõte, aga loodan, et see ka kunagi selgub. Siis esmatasandi arstiabi ja eriarstiabi vahelise koostöö parandamine, taastus järelravi laiem kasutuselevõtt, koduhaigla ja kaugteenused ning aktiivravi teekonna korrastamine. Ja ma panen kohe siia peale meie kaks teenust, millest täna jutt on. Ja meil oli hea tõdeda, et peaaegu kõiki integreerituse ja inimese kesksuse alustalasid siis need mõlemad teenused ka adresseerivad. Nii, jääb siis adresseerimata see ühe sisenemispunkti ja esmatasandi kättesaadavust ma kardan ka, ei õnnestu meil siin parandada selle ettekandega. Aga ma siis alustan kõigepealt integreeritud ravijuhtimisest. Meil on natukene kahes blokis, nii kui need teenused ka on, mis see integreeritud ravijuhtimise teenus endast kujutab. Ja sellise üldise tausta võib-olla seadmiseks üks slaid, mille ma laenasin ka rahvusvahelise integreeritud tervishoiu konverentsilt, kus siis näidati sellist üldist patsientide jagunemist vastavalt oma siis probleemide keerukusele ja kui tõenäoliselt siin eesotsas nii tervetel kui ka niisuguste mõne väga konkreetse üksiku haiguse või probleemiga patsientidel sellist kogukondliku või kollaboratiivset meeskonna ravi või lähenemist vaja ei ole, siis siin mida keerulisemaks patsient muutub, seda suuremaks muutub see vajadustel meeskonna ja integreeritud teenuste järele. Nii et kokku siis kuskil 4-5% on selliseid patsiente, kus juures need patsientid on ka väga kallid. Need 4-5% võivad ära tarvitada, kasutada, vajada siis peagu poolt kogu tervishoiule kuluvat raha. Nii. Aga mis see integreeritud tervishoid siis on? See on üpris keeruline termin ja ma ei oska ka võib-olla öelda, mis see kõige parem definitsioon on. Heal lapsel on ikka palju nime ja seda mõistetakse ka väga sageli erinevalt, aga võib-olla väga üldiselt on see, et on nagu hea abielu või suhe, et vajab aega, vajab
usaldust ja tuleb kõvasti sinna energiat panna, et see toimiks. Ja kui see kõik on tehtud, siis tegelikult tulemus on päris hea ja see on niisugune triple aim või kolmik eesmärk, mis integreeritud teenustele seatud on, parandada tervishoiu või tähendab rahvastiku tervist, tõsta patsiendi kogemust ja siis vähendada ebavajalike tervishoiu kulutusi või raiskamist süsteemis. Mis on ka üpris sageli öeldud on, et enamasti see hõlmab mingil või teisel, ühel või teisel moel ka ravi juhtimist, ravi koordineerimist, sest väga sageli see sama integreeritus toimub eakamate ja multimorbiidsete või kompleksete patsientide ümber, nii et need on ka sageli ära toodud komponendid. Nii, miks me siis Viljandis ravijuhtimisega pihta hakkasime, meile jäi silma Maailmapanga poolt läbi viidud uuring Eestis, mille on tellinud Haigekassa. Ma siin kohal kohe tänan ära ka, et ei läheks meelest. Meil on suur hea meel sellele, et Haigekassa on olnud selles paigaprojektis meie väga, väga hea partner kõik see aeg ja ainult täna Haigekassal on meil võimalik täna siin seda kogemust jagada, mida me siin jagame. Aga Haigekassa on süüdi ka selles analüüsis minu teada, nii et Haigekassa tellis Maailmapangalt meie tervishoiusüsteemi analüüsi ja leiti, et näiteks üldhaiglatesse haiglaravile sattuvate patsientide hulgast on võimalik peaaegu veerand või ümardame üles või alla, veerand või vähemalt üks viiendik hospitaliseerimisi ära hoida. Nii et need on siis potentsiaalselt ära hoitavad või välditavad hospitaliseerimised. Huvitav on see, et kõige kõrgem on see just maakonna haiglasse sattuvate patsientide hulgas, vähemalt see Maailmapanga analüüsi alusel. Teine oluline info, mis me sellest uuringust ülesse korjasime, oli, et mis on need diagnoosid, millega kõige suurema efektiivsusega või kõige mõtekam on tegeleda siis ravijuhtimisega ja need on siis hingamisteede. Teatud patoloogiad välja toodi kokk, astma, samuti kindlasti diabeet ja kolmas siis grupp on siis südame veresoonkonna haigused, just nimelt siis vererõhutõbi südame puudulikkus, et nagu näha siis nendes diagnoosidega hospitaliseerimistest kolm veerand kuni isegi 85% on potentsiaalselt siis korrektse raviplaani toimimisega ära hoitavad. Nii, selle teadmisega me siis panime minema ja veel üks võibolla slaid, mis seda tänas situatsiooni natukene kokku võtab, on see, et väga hästi integreeritud meie süsteem ei ole või me oleme üpris segregeeritud oma tervishoiusüsteemina, isegi võiks julgelt või natukene utreerides öelda, et meil ei ole süsteem, meil on hulk tervishoiuteenuse osutajaid, kes toimetavad. Siis teine oluline info ja see oli minule endale üllatuseks, kui ma seda konverentsil kuulsin, et see, miks meie patsiendid ei võta neid rohtusid või ei püsi oma raviplaani peal, tegelikult suures plaanis ei ole üldse mitte meditsiiniline põhjus, vaid sotsiaalne. Nii et 70% raviplaanide mitte toimimisest on tingitud sotsiaalsetest opis terviseteguritest ja nendega tegelemine aitaks nende patsientide tervist hoida. Nii et me võime küll olla suurepärased reumatoloogid või mis iganes kardioloogid, neuroloogid ja öelda, et ma siin oma kabinetis teen parima võimaliku ja patsient ju sai kõik ravi retseptid, et tema enda viga, kui ta seda ei võta, et sellest päeva lõpus ole kasu, kui see patsient ikkagi ei võta, on see sotsiaalne või meditsiiniline põhjus, siis satub ta haiglasse. Nii et me lõpude lõpuks ikkagi ei tee patsientile seda, mida me tahaksime temale teha. Palju patsiente satub haiglasse tagasi. Kõik, kes me statsionaaridest oleme töötanud, näeme. Ma ei julge öelda, et see on päris kolmandik, aga vähemalt kirjandusandmetel isegi 10-40% satuvad 90 päeva jooksul uuesti haiglasse, sagelik kaunis sarnase või sama probleemiga. Ja veel üks lause, mille ma korjasin üles härra Bodenheimerilt, oli, et sageli ebapiisavalt informeeritud ja passiivne patsient astub ravi suhtesse selleks konkreetseks kohtumiseks mitte ette valmistunud teenuse osutajaga. Ja mis ma siin mõtlen on see, et
mitte, et me pole oma teadmiste poolest valmis, vaid see, et kui sageli me täna ambulatoorses vastuvõtus reumatoloogina või mis iga eriala arstina teame, millega see, mis probleemiga see järgmine patsient uksest sisse astub. Me tavaliselt väga reaktiivselt toimetame, et astub sisse, küsime, et mis teid täna arsti juurde tõi, naeratame ja patsient hakkab rääkima, siis toimetame. Et see on, ma arvan, selle olemus. Nii et meie idee oli luua integreeritud ravijuhtimise mudel, nii vertikaalne integratsioon ehk perearst või esmatasand eriarstiabi, kui horisontaalne integratsioon, tervishoiusüsteem ja siis sotsiaalsüsteem, et aidata kõrge haiglasse sattumise riskiga patsiente. Teeme seda meeskondlikult ja küsime patsientilt, mis on tema enda eesmärgid ja mõnikord ka lähedastelt on vaja küsida ning loodame, et sellega inimene siis satub vähem haiglaravile. Natuke mõõdetavamaid eesmärk oli meil ka. Objektiivsetest me valisime siis EMOsse sattumisi ja vähendada erakorralisi hospitaliseerimisi. Teised olid ka kulud ja kontaktid, aga need olid teised eesmärgid. Ja subjektiivsemad või siis patsiendi enda poolt raporteeritud parem tervisega seotud elukvaliteet, tunnetuslik ravikvaliteet ja ka siis ütleme kogemus integratsiooni osas või tunnetuslik teenuste omavaheline integratsioon, ütleme nii. Ja ma väga sellel slaidil, mis on meie paikmudel ei peatuma, meie teenuse juht Kadri on ka täna siin, kes aitab seda avada veidi, aga põhimõte on see, et seda osa meil kahjuks veel ei ole. Me otsisime patsiente teenusel oma enda haigla ravivoost, mis on väga aeglane vaevaline. Meil oli sõelumise algoritmid ja kui patsient siis ei olnud nüüd ravijuhtimise kandidaat, siis ta läks koju, jäi perearsti jälgimisele pere haigla ravi nii nagu tavaliselt, kui ta oli meile tundus piisavalt kõrge riskiga, siis me käivitasime paikteenuse ja sellest räägib siis natuke hiljem Kadri. Sai lubatud natuke vaadata ka, milline on see rahvusvaheline kogemus. Ma läksin hästi lihtsa vastupanu teed, otsisin kõige viimase meta-analüüsi ja siin see on. Dr. Rox on selle siis oma kolleegidega kirja pannud ja vaadanud siis erinevaid randomiseeritud uuringuid otsinud integreeritud teenuste suhtes. Kokku nad leidsid pea 3100 erinevat uuringut, millest siis nende kvaliteedi kriteeriumidele vastas ainult 44, aga siiski päris märkimisväärne hulk. Ja nagu ma ütlesin, et tervishoiutehnoloogiad ja need nimed, kuigi sisu on sageli sama, on väga erinevad, on ta siis integreeritud juhtumine, korraldamine või multidissiplinaarne meeskonnatöö või teenuste vahelse koordinatsiooniteenus või terviseteekond või raviteekond. Et natukene tõenäoliselt heal lapsel mitu nime, aga sisu oli suhteliselt siis sarnane. Ja kui vaadati siis seda sama tervise tulemit, siis noh, tõesti tervise tulem paranes, 6,2% mõõdeti seda siis erinevate instrumentidega, aga välja on toodud EQ5D ja SF. Ja vähenesid kulud 5,6%, see oli nii siis üle kõigi 44 uuringu, mis on päris märkimisväärne ja oli ka statistiliselt oluline, aga kaks nagu punkti, mis nad välja tõid, oli üks on see, et suuremad kulude kokkuhoidu näitasid need uuringud, kus jälgimisperiood oli ühe aasta. See tähendas seda, et tõenäoliselt õpiti seda teenust paremini osutama, see efekt muutus suuremaks. Ja teine, mis ei olnud küll kirjas, aga mis oli sealt välja loetav, et selle integreeritud tervishoiuteenuse ja ravijuhtimise mõju oli seda suurem kuludele, mida vähem küps on tervishoiusüsteem. Näiteks USA's oli see vaeva märgatav, seal on suhteliselt küps tervishoiusüsteem, seal toimus siukest koordineerimist ja raviteekondi niigi palju. Euroopas umbes 5% lähedal, kui me näeme Aasia ja Afrika, siis seal on see kokkuhoid oluliselt suurem. Nii et ma ei tea, kus siin täpselt Eesti võiks paikneda, ma arvan, me oleme võib-olla natuke alla Euroopa keskmise, nii et 5 ja 20 vahel vast see kuskil on teoreetiliselt. Ma toon ühe uuringu veel, mis on väga sarnane täna meie Viljandi paik teenusele ja esmased tulemused avaldati paar aastat tagasi rahvusvahelisel integreeritud teenuste konverentsil ja see oli üsna ruttu ühe aasta jooksul pärast teenuse käivitamist oli võimalik juba näidata 40-44% vähem hospitaliseerimisi haiglase veedetud päevi.
samuti emovisiit umbes samas suurusjärgus. Ja kui vaadata, mis see ressurss oli, mis kogu teenuse osutamise peale kulus, siis see on hästi oluline, et arsti ressurssi sinna väga palju ei kulu. Et see ravijuhtimine on võimalik suhteliselt efektiivselt selles mõttes korraldada, et see nii-öelda teenuse osutamise tase saab olla väga edukalt niisugune eri õed ja spetsharidusega õed või isegi sotsiaaltöötajad meie mudelis. Ja õendusabiteenused näete ka suureneski 60%, nii et see ütleb, kus see selle teenuse raskuskese on. Ja et väike vahe kokkuvõtte ma julgen nende põhjal öelda, et integreeritud ravijuhtimise teenused võiksid aidata kroonilistel haigetel saada parema ravi kättesaadavuse, järjepidevuse ja ravikvaliteedi, toetada seda niinimetatud inimese kesksust või patsiendi kesksust, siis suurendada inimeste oma vastutus, sest seal nad peavad väga defineerima ja kaasa mõtlema selles võrgustiku kohtumistes, mis on nende enda eesmärgid. Ma arvan, et paraneb tervisega seotud elukvaliteet, seda ka Kadri pärast natukene näitab, ja kindlasti tõuseb rahulolu nii teenuse kui krooniliste haiguste ravikogemusega. Nii. Ja me oleme siin 3 aastat natuke peale selle teenusega tegelenud, aga me hea meelega, kui me leiame toetajaid ja projekt saab jätkuda, siis liigume edasi. Ja kuhu me väga, väga suure lootus oleme pand või mis suunas liikuda, ma paari slaidi peal üritan näidata ka, et kõigepealt, kuhu me jõudnud oleme. See on hästi kirju slaid, aga võib-olla ärge isegi prooviga lugeda. Me tegelesime natukene sellise sisekaemusega, et vaadata, kus kohas me täna niukse oma süsteemi küpsuselt oleme. See on jällegi integreeritud tervishoiu seltsi või maailmaorganisatsiooni niuke 6 küpsuse astet. Ma kohe teen ta suuremaks ka. See kõige viimane on niuke elesinine unistus. Väidetavalt maailmas ühtegi sellist süsteemi veel ei ole, aga vähemalt on ta siin ära defineeritud. Siis meie vähemalt Viljandi maakonnas suutsime tuvastada, et me võiks olla kuskil teisel tasemel ja meie väike lootus oleks jõuda sinna 4. tasemele. Nii, nüüd peaks need samad kastid olema loetavad ka. Et kus me täna oleme? Me osutame teenust erinevates kohtades, erinevate süsteemide kasutamisega, ehk igal teenuse osutajal on oma haigla infosüsteem või tervise infosüsteem. Me suhtleme väga harva või siis, kui on väga vaja mõne patsiendi osas. Me harva kohtume mingite patsientide aruteludes, ma mõtlen süsteemi üleselt või süsteemide vaheselt, et näiteks perearstid ja eriarstid. Me küll peame üksteisest väga lugu, aga me ei tea väga täpselt, mida see teine osapool teeb. Me tahaks jõuda sinna, et me osaliselt oleme ühtedes ruumides, osasid süsteeme juba näiteks jagame, miks mitte haigla infosüsteemi. Me suhtleme paljude patsientide osas ka vajadusel näost näkku ja mõnede patsientide osas toimuvad ka ravivõrgustiku diskussioonid. Nii meil on juba väga hea arusaam, mida teine pool teeb. Ma arvan, see on juba piisav meie jaoks edasiminek integratsioonis. See oli siis teenuse osutajate vaade. Me vaatasime ka samasugune tabel on tehtud teenuse mudelite kohta, et kuidas me seda tervishoiu teenust kätte toimetame. Ja siin on samamoodi, kahjuks me siin oleme alles esimesel astmel ja väga loodame sinna samma 4. astmele jõuda. Ja jällegi suuremalt natuke, me tahaks, praegu toimuvad sõelumised, hindamised vastava eriala, vastava kabineti, vastava arsti enda kokkuleppe või moraalse kompassi järgi sageli. Mõnikord harva on küll eriala seltsid midagi andnud, meil on erinevad raviplaanid ja tõenduspõhiseid raviteekondi veel väga palju ei ole. Õnneks haigekassa selles suunas praegu väga edukalt liigub, siin on insuldi, ortopeedia teemadel raviteekondi tekkimas. Aga me tahaks jõuda sinna, et me lepime koos spetsiifilised hindamise sõelumise rutiinid maakondlikult kokku. Me teeme raviplaanid kindlatele kõrge riskiga patsientidele, mis iganes tasandil see ressurss hetkel on ja tegeleme nende teekondade jälgimisega ühiselt. Nii, veel kuhu me edasi tahaks liikuda lisaks sellele nii-öelda küpsusastmele, võibolla mis sinna siis jõudmiseks vaja on. Meil on kuidagi vaja seda teenuse mõju jälgida ja mitte ainult tehes uuringuid, vaid tegelikult hea oleks ma ei tahada reaalajas, aga nii-öelda peaaegu reaalajas, ehk me saaksime vaadata, kas see, mis me teeme, toimib, kas midagi, mis me teeme, vajab korrigeerimist, et siuke teenuse juhtlaud. Meie tänane patsientide teenusele otsimise mehanism on väga kohmakas, see eeldab, et juba patsient satub haiglasse, see kõige halvem juhtub ära ja siis me saame ta sealt üles korjatud läbi sõelumise. Meil on vaja pigem üks proaktiivseid suuremahulisi riskialgoritme, mis kõik maakonna, ma tahsin öelda, patsientid ära kaartistaks.
siis ravijuhtimise tarkvara või raviteekonna tarkvara või raviplaani tarkvara, kuidas iganes me seda nimetame. Me tahame kindlasti jätkata tervisejuhtide või koordinaatorite koolitamist, aga üks vajadus, mis meil on selgelt tekinud või aru saam on see, et täna meie tervisejuhid on hästi kõrgelt kvalifitseeritud või koolitatud, nad peavad teadma kõikidest nendest haigustest, et kuna see patsient võib sattuda sinna kokiga või diabeediga või südamepuudulikusega, et lihtsam oleks, kui maakonnas oleks nüüd kitsamad teekonnad, et need tervisejuhid peavad natuke vähem olema võivad olla natuke vähem kvalifitseeritud, aga nad saavad kaasata neid teisi kitsamaid teekondi. Ja mõni näide ka, see on üks teenuse juhtlaud, mille me koostöös siis haigekassaga või selle pilootprojekti raames koos piloteerisime või vähemalt välja mõtlesime. Me ei jõudnud siin korona tuli vahele, me ei jõudnud kõiki asju ellu rakendada. Siin on erinevad nii teenuse indikaatorid, protsessi ja kontaktide indikaatorid, kulude indikaatorid, aga ka teatud kliinilised ja siis need pehmemad nii-öelda premmid ja prommide indikaatorid, aga me rakendamisene kahjuks ei jõudnud. Siin on näidatud üks Saksamaa sarnane projekt, üks maakond, kus see on väga edukalt juba üle 10 aasta toiminud. Et reaalselt selline töölaud toimib, siin on koos andmetega siis kolleegid Saksamaalt ühe koostööprojekti raames meile seda jaganud, nii et natuke me siit ka seda matti võtsime selle oma töölaua kokku panemises. Siis on üks terviseplaani tarkvara, see on nüüd Euroopa Liidu poolt kunagi suurte rahade eest tehtud ja mitmed riigid seda kasutavad. Meie seda ei kasuta, meil on praegu üks enda prototüüp, aga kindlasti seda tüüpi teenuste jaoks on vaja mingit ütleme, raviplaani tarkvara, kus on mitte ainult see ütleme, raviplaan, kus diagnooside ravimitega, aga kindlasti ka hea oleks otsusabisüsteem sisse ehitatud ja võib-olla isegi suhtlusmoodul, mis meil on, et need teenusosutajad saavad oma vahel turvaliselt meditsiini andmete raames suhelda ja ka niisugune meeldetuletuste süsteem, et õige patsient siis kuskil läheb tuluke põlema, kui midagi ei ole toimunud. Sellest riskistratifitseerimisest ma rääkisin. Me osaleme ühes suures Euroopa oskusteabe vahetamise projektis ja meil on võimalus siis võtta üle või kõigepealt tutvuda, kohandada ja soovikorral üle võtta nii Kataloonia kui Saksamaa riskistratifitseerimise mudelid, kui nad meile peaks sobima. Siin on üks näide lihtsalt sellest töölauast, siin keskel on just nimelt see nii-öelda multimorbiidsuse või kompleksuse riskitase. Siin paremal näiteks on veel näha hapruse risk arvutatakse patsientile ja siin vasakul veel kardiovaskulaarrisk, nii et patsient on siis võimalik, nii-öelda see info on kogu aeg selle patsienti kohta olemas, ta on võimalik suunata siis, kes iganes märkab vajaliku nii-öelda kitsamasse teekonda või raviteekonda. Ja kui tema tervise lukku vaadata, siis siin üleval siin on keegi Roque Rui Buhanda. See kollane nupuke, mis siin põleb, tähendab, et patsient on kompleksne krooniline patsient ja näiteks Kataloonias on õigus sellele patsientile määrata tervisejuht. Tal on nii-öelda võimalik saada selleks siis või mingil asutusel on võimalik saada raha selleks, et tema tervise plaan teha ja seda juhtima hakata. Nii. Ja siis üldiselt, et see kõik... kõik see integreeritud tervishoid töötaks. Ma enne mainisin vist ka korra, et ma ei julge väita, et me täna oleme tervishoiusüsteem Viljandi maakonnas. Me oleme üks hulk toredaid tervishoiuteenuse osutajaid, perearstid oma silodes, haigla oma silodes, COVID teevad ka midagi. Tänu paigale me oleme natukene rohkem täna võib-olla integreeritud kui võib-olla mõni teine maakond, aga veel kord, süsteemist oleme me hästi kaugel. Süsteemi eripära on see, et kõik osad toimivad hästi üksteisega kokku. Kuidas see süsteem võiks välja näha ühes maakonnas meie arvates on või meie vaates on see, et me lepime kokku, millised on riskipatsiendid, keda me aitame ühiselt, keda me aitame milliste teekondadega, kellel on millised rollid nendes teekondades ja me lepime need riski või sõelumise põhimõtted ja märkamise põhimõtted kokku, kelle iganes huviorbiiti see patsient satub haiglasse, perearsti juurde kiirabi näeb, see saab suunatada vajadusel sinna või teha selle suunamise õigele uksele, kus siis on ravijuht või tervisejuht. Nii et kõik need teenusosutajad on siis ühes inforuumis selles osas, mida sellise patsientiga teha tuleb või kes sellega selle patsienti tervist juhtima peab. Ja see
raviplaan, mis siis koostatakse, sisestatakse sellisesse raviplaani tarkvarasse, mis on ühine nii sotsiaalsüsteemil kui ka kõikidel tervishoiusüsteemi teenuse osutajatel. See tundub hästi utoopia täna, aga ma saan teile kinnitada, ei ole. Aasta aega tagasi Viljandi maakonnas see oli olemas. Meil see tarkvara teleskoop, mis oli osa meie haigla infosüsteemist, oli ka kõigi perearstide laua peal ja kõigi sotsiaal COVID-e laua peal. Me vahetasime oma haigla infosüsteemi väga palju moodsama peale ja see oli see üks kompromiss, mille me pidime tegema. Seda meil täna ei ole. Meil on üks, jah, meil see prototüübi jätsime tööle, aga põhimõtteliselt me tegime väikse sammu tagasi siin haigla infosüsteemi vahetamisega. Nii et, ja selles tarkvaras siis on see plaan, kus siis on kõik need teenused, mida see patsient vajab ilusti ära kirjutatud, kes neid osutab, on ka kokku lepitud. Ja need patsiendid siis on nendes vastavates teekondades, et siin on see teekond siis koordinatsiooni oma, kus ta vajab ainult sotsiaalteenuseid või see haigekassa riskipatsiendi mudel või paitteenus või hiljem need samad kitsamad teekonnad, need plaanid on seal ühiselt olemas. Tänane probleem, miks see ei toimi, on tegelikult suuresti see, et kõik need teenusosutajad on erinevate rahastamispõhimõtetega ja kohati isegi erinevatest allikatest, kedas ka, keda haigekassa ja erasektor hoopis teistmoodi. Nii et mis paneks meid täna nii-öelda ühte mõtlema ühise, milline oleks ühine huvi? Meie huvi piltlikult öeldes on saada ambulatoorne visiit ja selle me saame kodeerida ja see on tegelikult meie huvi. Meie huvi ei ole ravida seda inimest, vähemalt mingis mõttes võib niimoodi utreerida. Ja see mudel, mis ma siin näitan, see piirkondlik koostöö koda, Inglismaa või Ameerikas on need Accountable Care Organizationid, see on konkreetselt, see näide on võetud sellest ühest meie Jade Care projekti partneri Optimedis, seal samas Kinsiktali maakonnas, kuidas nemad on selle lahendanud ja seal on, see raha on kokku pandud ka ja nii-öelda tervisekassa põhimõtteliselt lepinguhoidja ei ole mitte haigla või perearst, vaid on hoopis selline vastutustundliku raviorganisatsioon, ma ei oska seda teisiti sõnastada, kellele siis tehakse tulemuslepe, shared savings, kui te teete ühes koos ja hoiate raha kokku, siis selle saate ka pärast endale, vähemalt osa sellest saate endale, osa võiks jääda maksjale, see on see tema boonus. Ja siis tegelikult nii-öelda perearstid, haiglad, COVID ja kogukonnateenuste osutajad on need, keda siis nii-öelda palgatakse seda tööd tegema. Väga keeruline mudel, see vajab väga suurt mõtlemise muutust täna, et midagi sellist Eestis võiks aset leida, aga tõsiselt integreeritud tervishoid saaks toimima hakata, midagi sellist on tõenäoliselt vaja. Siin on meie enda, vabandust, seal üleval, meie enda koostöökogu perearstidega, me paigaraames regulaarselt kohtume ja selliseid teemasi arutame ja põhimõtteliselt meie maakonna perearstid on selleks valmis või nõus, vähemalt need, kes meil seal koha peal käivad. Nii et mis on siis vaja, et see integratsioon tööle läheks? Need keskmised neli on tegelikult suhteliselt lihtsalt muudetavad. See, et me oma teenuseid ümber natukene mudime, IT-süsteeme mudime, patsientidele rohkem pöörame tähelepanu ja leiame motiveeritud tervishoiuteenuse osutajad, see on lihtne. Keeruline on pigem võibolla see, et see rahastusmehanism oleks kõike seda toetav ja mitte vähem keeruline ei ole see nii-öelda juhtimismudeli leidmine, et kuidas sa paned, kuidas sa teed haiglale selgeks, et raha ei tule sulle, raha tuleb hoopis mingile MTÜ-le, kes hakkab siis sinult ostma diabeedi ravi. Et ma arvan, et need kaks ülemist ja kaks alumist on, see esialgne investeering on ka päris suur, et need on need võtme edutegurid. Ja võibolla kui rääkida ühest unistusest, mis oli võibolla aastaid tagasi unistus, aga täna järjest rohkem realiseerub, on Viljandi maakonna integreeritud kogukonna tervisekeskus, kes on viimastel kuudel Viljandis käinud, siis näeb, et see auk, mis meil seal oli keset linna, hakkab maa peale kerkima, kaks korrust oleme maa peal, nii et väga, väga loodame, et on juba lähitulevik see, kus me saame siis ühiselt perearstidega kolida kokku, perearstidel on oma tervisekeskus, me ei ole oma siis haigla poole peal ja me tõesti oleme siis ühe katusel, ma tahaks öelda piltlikult öeldes, jagame koridori ja tuoletega, seda ma isegi ei pea piltlikult ütlema, sest reaalselt ongi meie ambulatoorsed arstid ja perearstid ühe koridori peal ja jagavad ühte tuoletti, nii et ma arvan, et lähme üksteisele, väga palju lähemale. Ma siin ravijuhtimisest lõpetan ja ma annan sõna siis Kadrile, kes räägib, kuidas me seda kõike teeme.
Tere! Rõõm teiega täna kohtuda kaunil õdede päeval. Mina olen õde, Katri Oras, paikteenuse juht Viljandi Haiglas. Ja paikkondlik tervishoiu sotsiaalteenuse integreerimise pilootprojekt. Sõna paik tuligi sealt. Aga tore on näha, kuidas ta on oma elu elanud ja eks me paikamegi ju mingisugust auku, mis on mitme süsteemi vahel. Aga kunas ta algas? Aasta oli 2016 ja oktoobri kuus alustasid Sotsiaalministeeriumi poolt välja kuulutatud hankevõitja koos Viljandi Haiglaga uudset tervishoiu sotsiaalteenuse integreerimise mudeli väljatöötamist ja selle toetavat IT-platformi väljatöötamist. Projekt lõppes ära 2020 ja edasi me läksime paikteenusega. Kellega me töötame? Et kui tervisekassa ütleb, et oma analüüsis, et 20% patsientidest tarvitab 80% ravirahasid, siis meie tegelemegi selle 20% seest nende kõige kõrgema riskiga patsientidega, et hoida kokku seda 80%. Integreeritud ravi on katustermi, mis hõlmab eri mudeleid patsientide kogemuste parandamiseks ravi parema koordineerimise ja järjepidevuse kaudu. Paik integreeritud koordinatsiooniteenus koordineerib tervise- ja sotsiaalteenuseid multiprobleemsele patsientile. Ma tahaksin sellest täna rääkida terviseplaani võtmes. Ma kasutan väljendit terviseplaan, mis hõlmab endas nii raviplaani kui ka sotsiaalset abi selle täitmiseks. Meil kõigil on oma terviseplaan. Minul on seal sees, minul asutasin kuskil kuklas ja seal sees on hambaarsti visiidid, vaktsineerimised, võibolla ka günekoloogi visiidid ja ma pean selle kõik ise meeles pidama. Kahjuks ei ole sellist platformi, kuhu ma saaks neid sisestada. Kuid vanuse suurenedes saavad meid kätte kroonilised haigused, nagu juures olev itaallaste poolt tehtud skeem. Ja juurde tulevad ka sotsiaalsed probleemid ning me vajame koordineerimist, et nende krooniliste haigustega toime tulla. Ja me vajame ka nõustamist ja suunamist, et teha õiged otsused. Paik tegeleb krooniliste haiguste ja sotsiaalset abi vajavate inimeste tervisejuhtimisega. Põhiraskus on sel tööl tervisejuhil, kes on õe või sotsiaaltöötaja haridusega ja eri väljaõppe saanud spetsialist. Ta ei ole vaid koordinaator, ta peab oskama ka motiveerida patsienti vajadusel näiteks oma tervise käitumist muutma. Kataloonia mudeli kohaselt jagatakse populatsioon viieks. Nemad on jaganud oma populatsiooni viieks. Ja 4% sellest need oransid, see orantsi osa sealt ülevalt, moodustub kõrge riskiga patsiendid, kellel on keskmiselt kahjustunud 3,6 organsüsteemi ja kellel on 6-7 kroonilist haigust. Keskmiselt on ta 78 aasta vanune ja Kataloonia mudeli kohaselt sobib neile paiktüüpi teenus. Neile tehakse terviseplaan ja tegeletakse ka terviseplaani täitmise, toetamise ehk ravijuhtimisega. Kollased ehk see 15%, neile tehakse vaid terviseplaan, nad ei vaja ravijuhtimisel toetust. Kui me nüüd mõtleme oma paikpatsientide peale, siis kõik need samad väited kehtivad ka meil. Meie patsientid on keskmiselt 78 aasta vanused, neile on 3-6 organsüsteemi kahjustunud ja 6-7 kroonilist haigust. Viljandi maakonnas 4% moodustub 1800 patsienti. See on päris suur. 1800 inimest. See on päris suur arv. Patsient, aga mõelda, et meil on paikteenusel olnud kokku 180 patsienti, keda on võetud sellise sõelumisse lehe kaudu teenusele eelkõige haiglast, hospitaliseerimise järgselt. Ja kui me mõtleme, et Kataloonia mudeli kohaselt võiks neid Viljandi maakonnas olla 1800, siis peab neid patsiente kuidagi teisiti hakkama teenusele kaasama. Me olemegi JadeCare'i projekti raames otsimas uut koostöömudelit ja riskipatsiendi kaasamise mudelit, mis meie teenust võiks tõhusamaks muuta. Aga hetkel on meil tõesti patsiendid tulevad teenusele
eelkõige hospitaliseerimise järgselt, järjest enam ka perearstid suunavad meile neid ja ka kiirabi on teinud suunamisi. Neil peaksid olema täidetud põhiliselt see kriteerium, et on Viljandi maakonna inimene ja siis kliinilistest kriteeriumitest vähemalt üks diagnoos ja sotsiaalsetest kriteeriumitest vähemalt üks, mis viitab, et ta vajab tuge ravijuhtimisel. Aga terviseplaan siis. Selleks, et teha terviseplaan, tuleks meie paikteenuse mõistesse patsient kõigepealt üles leida, teda tuleks märgata või sõeluda teda riskipatsiendi mudeli kohaselt ja suunata teenusele, milleks kasutame meie oma seda sõelumislehte. Kui patsient on annud nõusoleku teenusega liitumiseks, siis koos patsiendiga püstitada tema eesmärk, teostada tema täielik hindamine. Meie kasutame seda Interrai täieliku hindamise vormi selleks. Seejärel tuleks koostada terviseplaan koos patsiendi võrgustikuga. Ehk siis moodustada kõigepealt võrgustik spetsialistidest, kes on patsiendi toetamiseks olulised ja kellega patsient annab ka nõusoleku koos töötada. Sinna kuuluvad siis tema lähedased patsiendi nõusolekul, perearst, pereõde, eriarst, eriõde, omavalitsuse sotsiaaltöötaja. Ja kui tervisejuht on patsiendi ära hinnanud, kaardistanud probleemid ja konsulteerinud nende spetsialistidega, eelkõige eriarsti ja perearstiga, siis ta kirjutabki kokku selle terviseplaani ja räägib üle patsiendiga kõik need punktid. See terviseplaan peab saama patsiendi enda terviseplaaniks, mitte arsti terviseplaaniks. Patsient peab selle omaks võtma. Patsienti tuleb palju nõustada, mudida just. Raskemate juhtumite korral me kutsume kokku võrgustiku kohtumise, kas siis kontaktkohtumise või üle telesilla kokkusaamise vormis, kus me saamegi arutada läbi selle terviseplaani ja tegevuskava selle täitmiseks. Me saame sõlmida kokkuleppeid, kes mida teeb, me saame patsienti veel kord nõustada. Sageli õnneks ja rõõmuks patsient võtab väga suure vastutuse seal, et mida ta kõik on nõus tegema, et see terviseplaan ka ellu käiks. Kataloonia mudeli kohaselt need kollased ja oranžid patsiendid, ehk siis kokku 19% vajavad sellist teenust. Aga need oranžid patsient 4% vajavad ka neid jätkutegevusi, ehk siis plaani ellu viimise jälgimist ja abistamist. Me kasutame selleks tööriistadena telefonikonsultatsioone, kutsume kohtumisele, teeme kodukülastusi vajadusel, korjame ka tagasisidet. Vajadusel tuleb tegevuskava korrigeerida uuesti võrgustiku kohtumiste kaudu või konsultatsioonide kaudu. Meie projekti raames sai kokku lepitud, et terviseplaan sisaldab patsiendi eesmärke, raviskeemi, diagnoose, tervisenäitajate jälgimise plaani, algoritmi terviseseisundi halvenemise puhuks, tulevasi analüüse, uuringuid, visiite, elustiili soovitusi, olulisi kontakte. Me leppisime ka kokku ka põhimõtte, et terviseplaan on elav dokument. Seda peab muutma vajadusel. Ta peab olema võrgustiku eri osapooltele nähtav ja vajalikud osad peavad olema patsiendi keeles, patsiendile vajalikud osad. Teleskoobis on see võrgustiku eri osapooltele nähtav. See toob sotsiaaltöötajatele patsiendi meditsiini poole lähemale ning tervishoiutöötajatele võimaluse sotsiaalpoolt näha. Teleskoobist saab välja printida patsiendile sellise tähtsa lehe, me nimetame seda kliendiraamat. See sisaldab konkreetse patsiendi jaoks vajalike osi, raviskeemi, tegevuskava, koos eesseisvate arsti visiitide, kodu- ja külastustega, diagnoose, vaktsineerimisi, aga ka tähtsaid kontakte ja seda talle vajalikus keeles. Selle saab siis välja printida ja Marta saab selle külmkapi uksele asetada. Kuidas aga tagada, et terviseplaan on elav dokument? Peaks olema võrgustikul ühine tööriist, IT-platform, mis oleks seotud eri osapoolte IT-platformidega.
Meil on selleks teleskoop, mis oli seotud estriga ja kergesti sisenetav meie maakonna, see oli kergesti sisenetav meie maakonna perearstidel ning omavalitsuse sotsiaaltöötajatel, aga nende infosüsteemidega ta liidestatud ei olnud. Me kasutame hetkel ka seda teleskoopi. See on meie põhiline tööriist, kuid haigla IT-süsteem ei ole meil enam ester ja reaalajaliselt ei muudatused haigla infosüsteemist ei kandu enam teleskoopi üle. Näiteks kalendrisse ei tule märked, et patsient sattus haiglasse. Teleskoop on niisiis meie tervisejuhtide peamine tööriist, kus asub tema patsientide nimekiri. Seal vasakus tulbas, siin on ainult üks patsient nimeliselt välja toodud testpatsient Maasik Selma. Ja selle patsiendi nimekirja alusel saab tervisejuht koordineerida terviseplaani tegevuskava elluviimist. Reaalajas annab see märku eri värvidega tegevuste kiireloomulisusest ja võtab tervisejuhi töökoormust kõvasti maha. Sarnane võimalus on kõigil konkreetse patsiendi võrgustiku liikmetel, kes on teleskoobiga liidestunud. Me saame siin hoida dokumente, võrgustiku kokkuleppeid, patsiendi toimivat raviskeemi kontrollida, vaadata, vahetada omavahel infot sõnumitena. Ja nõnda valmib siis terviseplaan ja tervisejuhi koordineerimisel saab seda siis võrgustiku poolt ka ellu viia. See on meie paikteenus. No, nii nagu Mardi slaidil oli sarnane jutt, et mis olid meie üldeesmärgid, siis ma veidikene valgustaks just neid kahte tagumiste eesmärki. Parem tervisega seotud elukvaliteet. Me korjasime selle mõõtmiseks, viisime läbi küsitlusi, ankeetküsitlusi teenusele saabudes ning iga kuue kuu tagant. Üks küsitlus oli EQ5D, just selle patsiendi tervise tulemite mõõtmiseks. Ja siin on protsentuaalsed muudatused välja toodud. See teine tulp näiteks näitab enda eest hoolitsemist ja rõõm on tõdetud patsiendid, kes meil on ju valdavalt eakad, krooniliste haigustega ja ega me neid haigusi neilt ju ära võtta ei saa, aga et siiski 30% tundis, Circa 30% tundis, et enda eest hoolitsemine on muutunud neil lihtsamaks, paremaks. Nad küll väitsid, et kahjuks tavapärased toimingud, näiteks töötamine, õppimine, majapidamistööd, mis on kolmandas tulbas, et nendega toimetulek on üle 15% muutunud raskemaks. See oranj osa seal üleval näitab seda. Aga jah, meie patsientuur lihtsalt on selline. Mõju patsiendi kogemusele me mõõtsime Inglismaa patsiendi ühingu poolt välja töötatud küsimustikuga. Me laenasime seda neilt. See on väga hea ja väga põhjalik küsimustik, kuid kahjuks osutus meie patsientidele liiga raskesti täidetavaks. Toon siin siiski välja kolme küsimuse vastused. Näiteks väide. Mul on selgitatud minu ravivõimalusi ning mind toetatakse tervist puudutavate eesmärkide seadmisel ja saavutamisel. Me peame väga oluliseks, et oma teenuse sees me selgitame patsientidele, mis on võimalused ja mida nad peaksid tegema. Mida nad ise saavad ise enda jaoks ära teha, et enda poolt seatud eesmärk täita. Kui algselt patsiendid, kes olid ju värskelt haiglast tulnud, nad väitsid siin selle skaala alusel, me näeme, et 40% väitsid, et enamasti või alati, vaid 40% väitis, et enamasti ja alati nad on, neile on selgitatud piisavalt. Siis kuue kuu pärast nad juba väitsid 90% patsientidest, et nad on enamasti või alati saanud selgitusi. Ja neid on aidatud eesmärgi seadmisel. Sageli patsiendid ei teadnudki, et nad võiksid eesmärgi seada. Väide, ma tean, mis on kirjas minu ravi ja sotsiaalse toetuse plaanis. Tean ka, mida teha, kui mu seisund järsult muutub või tervis halveneb.
terviseplaani me paneme sageli ka koos arstidega välja töötatud kava, mida teha, kui jää ningest kinni. Ja selles kavas on see number 112 üsna viimasel kohal, et mida enne see patsient enda jaoks saaks teha. Ja rõõm on näha, et patsientid järjest enam teavad, mis on nende terviseplaanis kirjas ja mida teha siis, kui tervis halveneb. Ning väide, saan oma tervise kohta infot õigel ajal ja mulle arusaadavas vormis, et see, et me suudame patsiendi keeles seda infot talle jagada, on väga suur edusamm. Kaks skaalat. Vasakul pool paranenud ravisoostumus. Et me näeme väga palju, teeme väga palju tööd patsientide raviskeemi esiteks välja nuhkimisega, mis on see hetkel kehtiv raviskeem. Ja siis, kui me oleme selle kokku saanud kirjutada ja perearstidega ka läbi rääkinud, siis ka järgmise etapine, et ka nõustada, et patsientid neid ravimeid võtaksid. Ja me jälgime ka, et nad ostaksid need välja, kui see karp peaks nagu tühjaks saama. Patsientid sageli ei tea, mida nad peaksid võtma ja nad ei tea, mida teha, kui karp tühjaks saab. See skaala, see diagramm näitab siin null joonel, võeti patsient, pakuti patsientile paik teenust. Need sinised võtsid teenuse vastu, on ehk siis on patsientid paik teenusel ja oranž joon, patsientid ei soovinud paik teenust või siis olid nad äkki ka teisest maakonnast juhuslikult. Igatahes on need kontrollgrupp. Enne kui nad sattusid haiglasse, nad ei ole oma ravimeid välja ostnud. Peale haiglast välja saamist on nad oma ravimid välja ostnud, ka kontrollgrupp on ilusti välja ostnud, kuid edasi see tõus ei toimi. Paik patsientidel on tõus 9,5% võrreldes paikteenuse eelse ajaga, et seda on rõõm kogeda. Teine töö, mida me väga intensiivselt teeme, ambulatoorsed visiidid patsiendi kohta kvartalis, näitab see skaala seda. Me näeme, et meie teenusele tulevad patsiendid on sageli, no võiks öelda, hüposotsiaalsed. Nad ei julge, nad ei oska, nad ei tea, nad ei tihka arsti poole pöörduda, nad ei tea, kas võiks küsida saatekirja, nad ei tea, kuidas omale aega kinni panna. Me näeme, et nad on sageli ka kaotanud eneseusu. Nad on kaotanud usu tervisesüsteemi ja usu ise enda tervisesse ja tervise parandamisse. Ja sellega me peame palju vaeva nägema. Nad ei ole sageli, nagu ka see juuresolev analüüs näitab, ei ole sageli käinud eriarstide vastuvõtul ja nende kroonilised haigused on kontrollialt väljas. Ja kui me siis suuname neid silmaarstidele, endokrinoloogile, kopsuarstile, siis nad päris usinasti hakkavad seal käima ja me loodame, et see hoiab ära ka edasised hospitaliseerimised, erakorralised kulukad hospitaliseerimised. Paik mõju veel. See on minu lemmik slaid. Ma näen, et me näeme, et paik mõjul on meie paikkonnas suurenenud abivajate märkamine, suurenenud ja paranenud abivajate märkamine, väga palju suurenenud ja paranenud koost erinevate teenusosutajate vahel ja sellega ka usaldus, mis on ju integreeritud teenuse üks alustala. Kuna need on meie paikkonna töökultuuri sisse imbunud, siis on raske meil edaspidi ka moodustada kontrollgruppi edasisteks mõjuuringuteks. Paik mõjul on meil ka toimivad integreeritud teenused, mitte ainult paikteenus. Meil on kasutusel võrgustikutööriista prototüüp, meil on mõttekaaslased mujal maakondades, Saaremaal ja ka Valgas ja meil on koolitatud teenusosutajad ja võrgustik, kes on uue tõusu ootel. Siin on teenusosutajad koos oma sõpradega ja oma patsientidega nende taga piltidel. Tänan kuulamast.
Me olime nii kiired ja kärmed, et äkki on kellelgi midagi küsida. Saaksime nüüd küsimuste poole. Mikrofon hakkas tööle. Plaani järgi oli siis nüüd see koht, kus on võimalik küsida. Pärast tuleb väike paneel või saab küsida. Meil on veel tohtreid Viljandist kaasas. Ja, palun. Ja, et aitäh järjekordselt väga hea ettekannete eest ja minu küsimus on, Mart, tegelikult sulle isiklikult ja tõenäoliselt Kadrile ka, et kuidas te ikka oma personali selleks ikka motiveerisite, eriti just arstide poolt? Arstidega on. Õdede motiveerimine mulle tundub, et on väiksem väljakutse. Et anda võimalus. Ma annan õdede osas. Äkki ma vastan. Et kui on ette näidata esimesed tulemused ja on näidata ette, et me päriselt midagi teeme oma nende patsientide, teie nende patsientide jaoks, kes käivad muudku teie vahet, siis hakkab jää sulama. Me pärast näitame eks ühte seda tabelit, mida me veel ei näidanud ja see oli see tulemuste hetk, aga arstide motiveerimine on alati natukene keerulisem. Me oleme oma jagu isepäised tüübid, et ei ole päris tundmata meile laused, et kuidas arst ütleb vane mõel, et tehke, mis te teete, aga minu patsient ei tohi sinna paika suunata. Et sellist suhtumist alguses oli rohkem. Täna ma vist võin küll öelda, et ei ole üldse enam. Aga nagu enne sa öeldud, et see sama usalduse ja tundmise tekkimine nõuab aega, nõuab energiat ja pingutust. Nii et ma arvan, et me oleme enamus barjääre ja seinu saanud maha. Nii et loodame, et see läheb samas trajektooris edasi. Küsimusi veel. Ma jooksen mikrofoniga. Aitäh. Tõesti väga huvitav ettekanne. Aga ma tahtsin küsida seoses selle haigla infosüsteemi vahetusega. Ma saan aru, et midagi läks nagu palju halvemaks. Kas see on ajutine? Kas te plaanite selles osas midagi ette võtta? Me väga loodame, et ajutine. Sõna väga palju halvemaks võibolla isegi ei pea kasutama. Me pidime mõned kompromissid tegema, nagu Kadri ütles, meil see teleskoop toimetab edasi. See integratsioon haigla infosüsteemi ja teleskoopi või selle nii-öelda raviplaani platformi vahel enam ei toimi. Et kui muidu seal oli sealt mingi vastuvõtt pandi kirja, siis tuli automaatselt sinna patsiendi kalendrisse raviplaani, see oli kohe näha, seda enam ei toimi, jällegi kui patsient hospitaliseeritakse, need infod ei jõua sinna, et natukene käsitööd on nüüd tekkinud rohkem, aga me oleme juba kohtunud meie partneritega, kes vastutavad ka suuremas osas meie tänase haigla infosüsteemi arenduste eest ja ma loodan, et huvi on meil ühine neid teenuseid. Ma arvan tänu sellele, et haigekassa neid täna nii-öelda otsib ja ootab ja on valmis rahastama, siis kliinilise poole pealt tellimustena tuleb järjest rohkem, nii et see tarkvara funksionaalsus on kaunis universaalne. Kas me peame seal peal paikpatsienti või osteoporoosi või haprusteekonda või meil täna oli, te nägite, seal olid insultipatsientid, olid seal töölaua peal. Meie Viljandi maakonna insultiteekond on praegu sellele samale platformile üles ehitatud, et seal vahet ei ole, see funksionaalsus on nüüd geneeriline või universaalne. Ma loodan, et haigekassa on ise käivitanud suure üle-eestilise raviplaani projekti. Ootame selle vilju ja võimalik, et võibolla koostus meie partneritega Tartus õnnestub ka mingi vahe võimalus leida, mis hiljem integreerub sellesse riiklikusse süsteemi. Et see riiklik süsteem tõenäoliselt on nüüd üldine. Ma eeldan nii, et nii kõik haigla infosüsteemid peavad siis oma seda frontendi kohandama. Et eks näist nii, et väikse tagasi sammu me tegime, aga hetkel mitte midagi ületamatut ja teenus toimib vaatamata sellele edasi. Lõpude lõpuks ravijuhtimist saab teha Exceli põhjal või paperi ja pliiatsiga, aga loomulikult see IT on vahend, mis natuke hõlbustab ja see sama meeldetuletused ja see on see, mis väärtust loob. Aitäh väga tänuväärse töö eest, mida Viljandis tehakse. Mul on küsimus Martile. Accountable Care Organizations oli ilusti välja toodud, et see mõte on
päris mitmes riigis leidnud rakendamist. Aga nii palju, kui ma mäletan enda lugemisest, oli see, et seda juhtisid tavaliselt perearstid. Et kas sa oled sinna poole ka mõelnud? Jah, selles mõttes täitsa nõus. Me natukene vaatame, kuidas Viljandi haigla ennast identifitseerib, et perearstide esmatasand, nad on natukene, meie peas erinevad asjad. Et täna haigla osutab ka juba üpris palju esmatasandi teenuseid. Koduõendus on esmatasand, koduemmaemandus, kodufüsioteraapia. Ma arvan, neid teenuseid on täna veel, mida täna juba haigla osutab kui esmatasandi osa. Ma arvan, et tulevikus võibolla, kui rääkida laiemalt, et see on täitsa eraldi konverentsi teema, et mis on maakonna haigla roll ja meie näeme ennast üks kogukonna tervise keskusena. Ja ma arvan, et suur osa nendest ambulatoorsest vastuvõtudest, mis eriarstid meie maakonna haiglates teevad, on ka mõnes mõttes esmatasandi osa. Jah, meid vaadatakse natuke, kui me oleme siin see sama Jade Care projekti raames nii-öelda maakondliku initsiatiivi üles näitaja, et siis meid natuke vaadatakse imelikud, et miks haigla, et miks, mis teie sellest. Aga me näeme, et haigla on tõenäoliselt, olles suurim tervishoiuteenuse osutaja maakonnas, me oleme väheseid asutusi maakonnas, kellel on see ressurss üldse mingit muudatust või muudatusi juhtima hakata. Et niga kui me leiame partneritega ühised huvid ja oleme ühe asjast väljas, ma arvan, et ei ole vahet, kas on see haigla või esmatasand. Või siis konkreetsemalt perearstid. Et ma arvan, haigla siin kontekstis me oleme esmatasandi osa ja kui me mõtleme, kus paik paikneb, me oleme ise sisemistel aruteludel ka seda arutanud, et paik ei ole haigla teenus. Jah, me oleme täna haigla töötajad ja haigla maksab palka, aga ja see toimus suuresti projektirahadest ja täna ka haigla enda sisemisest reservist või ressursist. Aga me tegelikult mõttes paneme paiga haiglast välja sinna kuskile haigla ja esmatasandi vahele. Et kust tulevikus see nii-öelda ravikoordineerimise ressurss asub, on kokkuleppe küsimus. Et see tegevus on suhteliselt geneeriline. Ma ütlesin ka, et need, täna meil on väga kõrgelt kvalifitseeritud tervisejuhid, aga võimalik, et tulevikus saab seda teha natuke efektiivsema ressursiga personali kaasates ja kasutades. Et võibolla selline segane vastus teie küsimusele. Ja Maive. Ja aitäh ettekande eest ja ka aitäh selle tehtud töö eest ja ka selle eest, et te tegelikult seda kõike jätkate. Me oleme hästi palju sellel teemal rääkinud, aga me vist selda pole rääkinud, on hea võimalus küsida, et nüüd tagasi vaade sellele projektile, et mis olid need komistuskohad, tehtud vead, mis oli samas nagu hea sisend, milles siis edaspidiseks õppida. Et ma ei tea, äkki isegi Kadri hakkab vastusega alustama. Aitäh! Need vast paigutuvad üldnimetaja koostöö alla. Et igasugune koostöö, see võtab aega, see võtab väga palju usaldust, seda peab nagu juhtima ja see ei tule ise enesest, aga tahaks, et see oleks juba olemas eos. COVID-i aeg andis ikkagi väga suure põntsuga sellele koostööle. Me ei saanud kokku, me ei saanud rääkida, me ei näinud üksteise silmadesse. Just võrgustiku mõttes ma mõtlen, mitte patsientide suhtes. Et see koostöö vajab väga palju tööd ja kannatust. Ma kommenteerin võibolla, ma arvan, midagi otseselt väga valesti ei teinud. Võibolla, millest on kahju, on see, et jah, COVID sõitis sisse nii teravalt just täpselt siis, kui meil see nii-öelda teenus käivitus. Selle natuke nahka läks ka meil selline korrektne mõjuanalüüs, et me natukene nii selle teenuse kui ka koduteenuse asemel puhul oleme niimoodi, enne teeme siis mõõdame, et võibolla natukene see mõõtmise osa, see sama mõjuanalüüs, et selle planeerimine, aga osaliselt force major, et me tõesti meie suurusel haiglal iga inimene on arvel ja kui see COVID peale tuli, siis praktiselt kogu meie paikmeeskond oli rakkes ja noh, küll osaliselt koduhaiglat luues, aga meil oli väga palju teisi rolle, mida oli vaja kriitiliselt katta, igasugused infektsiooninõunikud hooldekodudes ja nii edasi, et sellest on kahju, aga mitte, et me
ma tunneks, et me kuidagi oleks saanud paremini teha. Nii. Ja et ega kokkuvõttes mul nagu küsimust ei olnudki, aga mul on õudselt hea, et meil on juba Valgas hea alustada sellest, et Viljand juba teab, kuidas on ja meie käime niimoodi kogu aeg koputama õlale, et kuidas teha. Ja tegelikult meie teenuse juht on nüüd olnud 2 kuud ja tegelikult tema praegune 2 kuud tegevust on olnud just nimelt see koostöö suhete võrgustiku loomine, just nimelt see kohalikud omavalitsuse pooled, sotsiaaltöötajad, et tõenäoliselt see käima panek ja ka tegelikult nii nagu ma ütlesin, et kuidas on võimalik arste on ju tööle panna või sellesse uskuma panna, siis see lobitöö praegu, see on ikka nagu tõeliselt suur maht. Ja see alati on nii tehtud lause. See on meditsiinis igasuguse muudatuse juhtimise juures võtme küsimus, sellele tuleb leida vastus. 2 küsimust on veel, et ruumi ei ole ja kuidas ma ta graafikusse panen. Vähemalt Viljandis on 3 kriitilist küsimust tuleb enne läbi mõelda. Ja. Kas veel? Kas on veel mõni küsimus? Või läheme koduhaiglaga edasi? Nii. Küsimus on siis võimalik natuke hiljem uuesti veel küsida. Võime võtta selle ka uuesti vajadusel lahti. Ma ei tea, kus ma selle sain. Ma sain selle sealt. Olen vist kuuldel. Aga lähme edasi meie teise teenusega. See on koduhaigla. Ja proovime siis nüüd, vist läheb isegi natukene kiiremini, anda ülevaate ühest teisest Viljandis nüüd 2 aastat kasutusel olevast teenusest, mille tekke oli natukene see sama force major, millest me rääkisime ja meil kõigil ju tekkis 2020 sellukene täitsa uus situatsioon ja väljakutse, kuidas osutada haigla tasemel ravi inimese kodus ja ma mäletan tollest perioodist, selle üpris huvitav periood, hullumeelne ühest küljest, aga teisest küljest võimaluste periood ja olles näiteks sisearstina valves, EMOs oli patsiente, kui sa ütlesid, et jah, et me nüüd võtame teid haiglasse, siis proova hakkas nutma ja kui ma küsis, mis siis murendus, et noh, et teil on siin ju see COVID, me teame ja ma kardan seda saada ja noh, päriselt reaalselt inimesed ei olnud nõus ja oligi neid, kes ei olnud nõus haiglasse tulema ja tegelikult põhjusega ma arvan, täna ei ole haiglat, kus ei oleks hospitaalinfektsiooni puhanguid olnud ja kahjuks me teame, et väga mitmed nendest ka puhangutest oma jala peal inimesed mõned välja ei läinud sealt haiglast, nii et võib-olla põhjusega, nii et sellise, kuidas öelda, sundviske situatsioonis, siis meil oli tegelikult see sama paik meeskond, kes oli valmis, kui ma aru saime juba enne, muudatusi kaasa tegema ja igasugusteks avantüürideks, siis see küsimus sai küsitud, et kuulge, et mis variandid oleks, kui me prooviks mõningaid neid patsiente, keda me täna haiglasse peame võtma kodus ravida. Ja paik meeskond võttis selle väljakutse toona vastu, ta on meil koduteenust siis osakonnast taastusravikliinikus ja selle üpris head eeldused just nimetanud sellele, et me olime juba üle aasta paikteenust teinud, et seal oli oskus koordineerida teenuseid inimese kodudes, seal olid kõrgelt kvalifitseeritud õed, EMO taustaga, intensiivi, statsionaari taustaga, koduõenduse taustaga ja meil oli ka telemeditsiini kogemus tänu paigale juba päris hea. Ning oli valmis olek töötada mitte struktureeritult, ehk hommikul tulen tööle ja vaatan, mis ma teen, see sõltus ju kõik sellest, millised patsiendid sinna sattusid, ja töötada meeskonnana. Ning nagu ma ütlesin, motivatsioon proovida midagi uut. Ja me natuke vaatasime loomulikult kirjandust ka ja kohe sai siis võetud mõlemad teekonnad, mida täna ka koduhaiglate puhul maailmas kasutatakse, nii see haiglaravi asenduse teekond, ehk patsient põhimõtteliselt otse emost või otse perearstilt või teoreetiliselt otse, ka ise ennast saab suunata koduhaiglasse, see on üks uus suund, mida näiteks John Hopkins praegu arendab, et patsient, kellel on mingi kroonin haigus, mis sageli ägeneb, ta tunneb selle ära, põhimõtteliselt ise suunab ennast koduhaiglasse, ka see on juba teoreetiliselt võimalik.
nii et see haiglaravi asenduse teekond ja siis teine nii-öelda early discharge või varajase väljakirjutamise teekond . Patsient on südamepuudulikkusega mõne infektsiooniga haiglas , CRV juba 20-30% langeb , põhimõtteliselt sellel päeval võiks tema suunata koduhaiglasse edasiseks raviks . Ja täna oleme sellises situatsioonis , arvestades meie personaliressurssi , on meil 9 avatud koduhaigla voodit . Kas on mõni hetk olnud rohkem ka ? ei ole veel olnud , aga 9 on olnud . 9 on olnud , nii et meil on olnud hetki , kus on 9 patsienti koduhaiglas . See moodustab täna 20%, natuke ümardasin ülesse , meie kõikidest Viljandi haigla siseprofiilsetest vooditest . Kuna me jaanuarist läksime üle haiglas ühisele voodifondile , see tähendab , kõik haiglad kasutavad ühte voodifondi , seal ei ole vahet siis , mis . või kõik kliinikud kasutavad ja osakonnad kasutavad nii-öelda ühtset voodifondi , siis seal see nii suur osakaal ei ole , aga ta siiski moodustab pea 8% siis kõigist somaatilise ravi või aktiivravi vooditest . Ja meil on meeskond , see täna hommikul selgus , et ma olen natukene olnud konservatiivne , meeskond on natuke suurem , meil on lisaks teenusejuhile on ka haldur , teenusehaldur . Õdesid on 6 ja arste , kes on tegelenud koduhaigla patsientidega , on 3 . Küll üks on põhivastutusega tohter , doktor Ester Kruus , kes on ka meiega kaasas . 2 autot ja suur tahtmine , nii et vot seda on vaja , et ühte koduhaigla teenust teha . Selle slaidi ma jällegi laenasin , milliseid voodeid võib koduhaiglas põhimõtteliselt pidada ja kui siin vaadata , millise nii-öelda voodiprofiiliga võiks koduhaigla voodeid olla , siis see on päris lai , et väga mitmed erinevad siseprofiilsed voodid , kardioloogia , gastroenteroloogia , tõenäoliselt reumatoloogia , siin on kirurgilised , näiteks proteesiinfektsioonid  onkoloogilised , need febriilne neutropeenia , mitmed infektsioonid , aga ka õenduse profiiliga , siis siin veenitromboos , südame kardioloogilised voodid ja all on ka näha neuroloogilised voodid , nii et see ütleme siis spekter , millise profiiliga patsiente võiks seal vooditel ravida , on päris lai . Ma siin läksin eriti kerge vastupanu teed , ma isegi ei leidnud kiiruga ühtegi sellist väga head metaanalüüsi , aga ma vaatasin , mida usaldan Johns Hopkinsi haigla spetsialiste , ma vaatasin , mida nende enda kodulehekülg , mis on siis tutvustab nende koduhaigla teenust , ütleb , mida võiks koduhaigla teenuse mõju siis anda või milline see mõju on , nii et nad väidavad madalamat suremust sarnase patsiendi ravimisega haiglas võrreldes  väiksem deliiriumi risk , väiksem siis erinevate bensodiasepiinide kasutamisvajadus , sest eakad inimesed kodus on oluliselt rahulikumad , oluliselt väiksem ärevus , väiksem ohjamismeetmete vajadus , loomulikult patsiendi lähedaste teenuse rahulolu . Kui ravi lõpeb , patsiendid on väga palju paremas funktsionaalses seisundis , kodus nad saavad oluliselt rohkem liikuda , neid aetakse sealt voodist välja pereliikmete poolt  kulude kokkuhoiu osas nad andsid küllalt optimistliku isegi hinnangu 19-30%  . Mõningaid kirjandusallikaid vaadates ei tule see kokkuhoid mitte sellest nii-öelda õdede ressursist ja hotelliteenusest nii-öelda , kui nii võib seda nimetada , vaid haigla kokkuhoid tuleb peamiselt haiglas tekkivate tüsistuste nagu trombid ja muud , mis seal võivad tekkida , vähenemisest  kasutatakse sama tulemuse saamiseks oluliselt vähem laborianalüüse ja uuringuid ning mis toob välja ka , me olime natuke mures , kui me siin oma tagasisidet küsisime , et aga kuna me lugesime Johns Hopkinsi lehe pealt ka erakordselt kõrge hinnang patsiendi kogemusele , et me olime ka vist ei olnud halba hinnangut patsiendi kogemusele , nii et seda märkasid ka Johns Hopkinsi uurijad . Nii nagu enne ma integreeritud tervishoiu küpsusmudelit korra näitasin , ma leidsin ühe koduhaigla küpsusmudeli ka ja me siin vaatasime kolleegidega , et kus me tänaseks jõudnud oleme . me ilusti vaatasime , et kõik need astmed on läbi tehtud ja me oleme kuskil seal kaunis keskel . Me ei ole täna erilisi kaugmonitoorimise seadmeid kasutusele võtnud ja siis meil ei ole ka veel täna sellist , me ei ole veel jõudnud nii-öelda , mis seal viimased on , need payer partnership
täna koduhaigla teenus haigekassa hinnakirjas veel ei ole, nii et ootame väga ja loodame. Ja meil on eelinfot, siseinfot, et see sinna võib lähiaastal või aastatel jõuda. Et sellise tervishoiutehnoloogia hindamine minu teada on ka tellitud. Ja noh, see kulude kokkuhoid, see viimane küpsuse aste siis on meil siis veel ees. Aga tore oli vaadata, et täpselt sama pidi ka meie oma teenuse kasvatamisel või arendamisel oleme liikunud. Mida me tahaks tulevikus kindlasti arendada ja veel juurde lisada, see sama mõju-uuringu teema, mida ka juba eelmise teema juures korra sai mainitud, et meil oleks korrektne võimalus hiljem ka öelda, et kui palju me siis A kokku hoidsime või mida me paremaks tegime. Kindlasti oleks vaja, et koduhaigla teenus, nii nagu ka statsionaari teenus, oleks 24/7 tugi teenus patsientidele täna. See nii-öelda aeg, mis ei ole, meil on täna 12/7 ehk pool siin nii-öelda tööpäev, ja aga kõik nädalapäevad. Täna sellest välja jääv aeg on ikkagi kiirabi poolt kaetud. Täiustatud riskimudel patsientide selektsiooniks, ehk et me õiged patsiente valime sinna teenusele. Samuti veel parem integreeritus teiste teenuseosutajatega. Täna perearstid juba suunavad meile päris edukalt ka koduhaigla teenusele. Ja võib-olla tõesti siis võtta mõningaid innovatiivseid IT-lahendusi või patsiendi jälgimis, kaugmonitoorimis, telemonitoorimis seadmeid kasutusele. Täna otsest vajadust meil, karjuvat vajadust ütleme siis nii, ei ole. Kogu maakonna katmine teenusega, hetkel oleme piiratud natuke sellega, kus meie õdede elamine ja paiknemine ja haigla asukoht on, et teatud kaugusest edasi sõita, kuna see võtab nii palju aega, tundub ebamõistlik, siis on ebamõistlikum pidada teda haiglavoodi peal ja kindlasti ootame ja siis ikkagi jätkusuutliku rahastusmodelit täna nii paikteenus osaliselt kui ka koduhaigla teenus on haigla sisemisest arendusressursist, mis siis tuleb teiste teenuste arvelt võtta ülepeetud. Tahame minna veel lähemale patsientidele, siin on meie osalus eelmisel nädala lõpus toimunud tervisemessil, kus me olime väljas Viljandi haigla mobiilse osakonnaga, mobiilse haiglaga, ja see tagumine keskmine seal buss on meie uus radioloogibuss, kus on võimekus teha nii radioloogil röntgenuuringuid kui ka ultraheliuuringuid. Nii et täna meie radioloogiüksuse juht on ka siin. Kinnitab, et meil on võimekus minna põhimõtteliselt patsienti koju nii ultraheli kui röntgen pilti selle bussiga tegelema. Vist veel seda pretsedenti pole olnud, aga võimekuse me oleme teinud. Ja võt, see on see slaid, mida ma mainisin, et need väiksed võidud või see tunne, et me teeme õiget asja. Ja kuigi meil puudub nii väga võibolla korrektne mõju-uuring, siis me vaatasime, milline on meie siseprofiilsete voodite täituvus läbi viimase siis, mis on 4-5 aasta, ja millal need mingid teenused meile tulid. Me oleme võtnud esimese kvartali, et oleks esiteks võrdne periood võrrelda. Miks esimese, et me saaks ka 2022 sisse, sest lihtsalt praegu rohkem meil andmeid ei ole. Ja kui 2019 teises pooles me hakkasime PAIT-teenust osutama, siis ja 2020 liitus, nagu mainisin, siis koduhaigla, siis meie sisevoodite keskmine siis täituvus või kui palju patsiente meil siseosakonnas ravil viibib, on langenud 44-lt, no ütleme 40-lt, seal 39-44, täna 25-30 peale, nii et ma ei oska öelda, võibolla seal on mingi mõju lisaks paigale ja koduhaiglale, samas me ei ole oma maakonnas midagi muud teistmoodi hakkanud tegema, meil on samad arstid, samad voodid, sama emo. Noh, ma ei tea, ma ei taha uskuda, et me järsku nii halvad oleme, et inimesed ei taha tulla, no see on üks, mille peale tuleb. Et ma loodan, et vähemalt mingi osa sellest mõjust, mida me täna näeme meie sisehaigete voodi hõivele ja survele, on tingitud siis sellest, et me oleme rakendanud maakonnas paiga ja oleme rakendanud ka koduhaigla teenuse. Et meil oli mingi hetk, kus koduhaigla vooditel oli 23% kõigist sisepatsientidest, et osakonnas oli natuke vähem ja koduhaigla oli täis, ütleme siis nii. Et kokkuvõtte, see koduhaigla sihtgrupp on küllalt lai,
teenuse osutamise mudelid on ka erinevad, kui palju seal on arstiressurssi ja nii edasi. See võiks leevendada tuleviku sellest suurenevad survet statsionaarsele voodifondile, mis on siin COVID ajal oli väga suur ja kriitiline probleem. Et võib-olla isegi maakonna haiglatel täna, kus voodifondid on sageli suured ja probleem ei ole, et voodid on vähe vaid arste on vähe, ei ole see nii suur terav probleem, et pigem see võiks isegi olla meie piirkondlike haiglate ja suurte keskhaiglate terav huvi sellise teenusele ja juurutamine. Tõuseks kindlasti see sama rahulolu statsionaarse raviteenusega kroonilise haigusega seotud patsiendi kogemus ning noh, kui uskuda, siis kirjandusandmeid võiks anda ka mõõduka kuni isegi päris suure kulude kokkuhoiu. Nii, siin on meie küll rohkem paikmeeskond ja meie kolleegid Kuressaare haiglast, kes on ka täna aktiivselt meie paigateemadel kaasa mõtlemas. Mul kahjuks ei olnud veel Valga pilt, aga küll me sellega jõuame neve teha ja vanem järgmine kord on see pilt ka siin. Nii et mina sellega selle osa lõpetan ja annangi sõna jälle Kadrile, kes räägib, kuidas me seda teeme. Ja kuidas me seda teeme? Kasutan veidi liftikõne slaide, mis me koostasime Haigekassa Inno konkursil osalemiseks. Nii, miks koduhaigla? Kevadel 2020 selgus äkki, et kui on eriolukord ja tervishoid tegeleb suures mahus COVIDiga, jäävad teiste muredega patsiendid taga plaanile. Viljandi haiglale on tähtis pakkuda kõigile maakonna inimestele tervisega seotud turvatunnet. Nii siis otsisime lahendust ja jõudsime järeldusele. Tuleb haigla viia koju. Selleks tõime Viljandisse maailmas juba tuntud koduhaigla kontseptsiooni. Teadsime ju ennegi, et on aktiivravi vajavaid patsiente, kes erinevatel põhjustel ei tule haiglaravile, kes ei saa või ei soovi viibida haiglas ja neid on meie valvepersonali hinnangul päris arvestatav hulk. Aga kui haigusspetsiifilised kriteeriumid on täidetud, kui patsient on nõus teenusega ja tugivõrgustik reaalselt toetab, kui kodused tingimused on sobilikud ja kodu ei ole ülemäära kaugel, siis viime haigla koju. Koduhaigla teenus algab korrektsest suunamisest. Oluline on arsti kontakt, visiit ja ülevaatus. Sealhulgas püstitatud kliiniline diagnoos ning koostatud kirjalikult raviplaan järgnevaks 48 tunniks. Esmane visiit on suunav arsti poolt. Suunajad olid alguses meile siseosakonnast varajase väljakirjutamise järgselt 65%. Selle vasakpoolse koogi oranž ala. Järjest rohkem suunatakse meile emost ja perearstide poolt. Emo siis sinine ala ja hall ala perearstide poolt. Kuidas teenus toimib? Õde läheb patsiendi koju suunanud arsti poolt ettekirjutatud ravi osutama. Arsti visiidid toimuvad läbi telesilla kodust või töökohast. Ning ravimeeskonna tähtsaim liige on patsient ise. Kodus saab ta aktiivselt osaleda raviprotsessis. Ta peab igapäevaselt võtma oma ravimid, vajadusel üles kirjutama tervisenäitajad. Nõnda suureneb patsiendi vastutus ja pere kaasatus. Esmase visiidil hinnatakse patsiendi seisund ja ravisoostumus ning kodu sobivus teenuse osutamiseks. Seejärel koostatakse koos patsiendiga raviplaan, arutatakse läbi patsiendi ja tema tugiisiku roll raviprotsessis. Ühe patsiendi abikaasa küsis tabavalt minult, kas mina olen siis koduhaigla sanitar. Ja nii tuleb välja. Ma jätsin aluses ütlemata, et mina olen koduhaigla õde nädalavahetuseti, et meie paik õdedena pakume siis koduhaigla põhiõele seda vabu nädalavahetusi. Nii, esmane visiit. Edasise arstivisiidi sageduse määrab konkreetne haigus ja seisund. Õevisiidid toimuvad vajaduspõhiselt 1-2 korda päevas, 7 päeva nädalas, lisaks veel telefonikontaktid. Meil on naiskond, kes üksteist toetades kohandavad teenuse inimesele, mitte ei painuta inimest pakutava teenuse järele. Kes on meie patsiendid?
Lõviosa neist on 60-85 aasta vanused. Vanim oli ka 100 aasta vanune. 1. aprillist 2020, kui saabus teenusel esimene patsient, kuni 1. maini käesoleval aastal on meil ravitud 161 patsienti ja 18% neist on alla 60 aasta vanused. Praktiliselt kõik meie patsientidest on kaasuvate diagnoosidega. Suures osas on tulnud tegeleda mitme diagnoosiga korraga. Mis need diagnoosid on? Algselt oli meil seisukoht, et tegeleme põhiliselt kolme diagnoosirühmaga. Kriteeriumid olid meil väga konkreetselt lahti kirjutatud, mis pidi aitama ja aitas ka patsienti suunamisel suunavat arsti. Nüüd aga läheneme me juhupõhiselt. Kolleegi poolt koduhaigla jaoks sobivaks hinnatud patsiendi võtame teenusele. Südame veresoonkonna haigused, mis on koogi sinine osa, on jätkuvalt suurim diagnooside grupp ja sageli on selle taga kehva ravisoostumus, mille parandamisele koduhaigla väga suuresti kaasa aitab. Teisel kohal ehk oranž on aneemia. Me teostame kosmoferi tilkasid kodus, tilkinfusioone, ja kolmandal kohal infektsioonid. Selle aasta infektsioonide periood sügis on alles ees ja kindlasti see hall ala, infektsioonide ala, tõuseb sealt, suureneb sealt märgatavalt. Ravipikkus on meil keskmiselt 12 päeva. Kolmel patsiendil on olnud 0 päeva. Et ühel juhul keeldus patsiendi abikaasa, kuna ei olnud nõus, et võõras inimene tema kodus käima hakkab. Ja peale seda tegime sellise juhtumi analüüsi koos omavalitsuse sotsiaaltöötajatega ja jõudsime järeldusele ja saime nõusoleku, et nemad on valmis koduhindamist minema tegema, kui meil on sellistel segased keissid, et kas patsienti saab koju saata või mitte. Teisel juhul suri patsient enne meie esimest visiiti ja ühel juhul patsient oli juba rehospitaliseeritud, kui õde koju jõudis. Ja visiiti jõudis. Meil on jäänud ka osade patsientidega koostöö puudulikuks ja sealt on olnud väga palju ka õppida. Koduhaiglas statsionaari suunatuid on kokku olnud 9% ja neist on olnud enamus ka kokku lepitud siis kolleegiga siseosakonnast, vaid mõni on läinud läbi EMO. Millele koduhaigla teenus veel kaasa aitab? Oma vastutuse suurenemine. Me anname patsiendile ülesanded. Mõõda, kaalu, pane kirja. Nad üldiselt hea meelega täidavad neid päevikuid. Me tagame, et patsient saab aru, miks ta oma ravimid võtma peab ja tagame, et ta võtab neid ka. Viime sisse harjumuse ja anname talle vastutuse, mida patsientid meeleldi võtavad. Lisan siia juurde ka pere kaasamise aspekti, vaid siis mõistab pere oma rolli lähedase hooldamisel või toetamisel. Teiseks turvatunde tekkimine. Haiglas tehti kõik ära. Koju minnes aga inimene ei mäleta, ei oska, tekib hirm ja saamatuse tunne. Vaja on mitu visiiti järjest seletada, toetada, julgustada, pere õpetada. Ning püsivamad ravitulemused, mis saavutatakse eelnevaga ja ka oma keskkonnas ja oma patsiendi oma režiimis olemisega. Patsiendi režiimiga arvestatakse visiitide planeerimisel ja raviplaani koostamisel. See annabki püsivama ravitulemuse, aga ka usalduse ja parema koostöö. Kuidas me selleni oleme jõudnud? Nagu Martki ütles, meil oli meeskond, kellega me koos arendasime koduhaigla teenust. See teenus loodi 10 päevaga. Meil oli meeskond, kes oli valmis kaasa tulema uudse teenusega, ehk siis see koduteenuste tiim, ja meil oli arst, kes oli valmis hüppama vette tundmatus kohas. Meie koduhaigla tohtar Kruus. Ja mida ütles meie koduhaigla kaheaastasel sünnipäeval mulle meie koduhaigla õde? See on nii ilus. Võtab kohe silmavärjaks. Nii, aga milliseid numbreid ma tahtsin teile näidata? Et sarnane skeem oli ka Martil, ma lisasin siia juurde sinise
osa , kus on sise- ja koduhaigla patsiendid kokku löödud ja see , siis on see voodihõive küll suurem , aga ei tõuse nii kõrgele , kui ta oli aastal 2018 ja ma tõin siia ka kirurgia osakonna voodid . Need ei ole vähenenud seetõttu , et tegelikult ka kirjandus ütleb , et kirurgilised patsiendid tegelikult koduhaiglasse hästi ei sobitu , välja arvatud mõned infektsioonid . Ja kirurgilisi patsiente ka väga ei suunata ja ei saagi aidata ka paikteenusega . Nii et selles mõttes minu arust see tõstab selle skeemi usaldusväärsust . Keskmine voodipäeva pikkus oli selle aasta esimeses kvartalis siseosakonnas 9,4, kirurgias 8,5 ja koduhaiglas 12. Kirjanduse põhjal on koduhaiglas voodipäevade arv väiksem ja siin on meil selline arenguvõimalus ka. Me arvutasime ka koos meie haigla arendusjuhi Andres Anieriga, et aastal 2019 oli siseosakonnas keskmiselt 11 päeva patsienti ülemiste hingamisteede infektsiooniga. Vabandust, aastal 2019 oli ta 13 päeva, aga aastal 2021 11 päeva. Nii et seal on nagu see hospitaliseerimispäevade arv vähenenud. Me ise loodame, et see on koduhaigla teene. Mida me seal koduhaiglas teeme? Tegime süvaanalüüsi selle aasta jaanuarist kuni aprillini on lõpetatud koduhaiglas 40 juhtu. 40 patsienti on olnud teenusel ja keskmiselt on nad olnud teenusel 12 päeva. Arsti kaugvisiite, kus ta siis on konsulteerinud õde või teinud päringuid seal e-terviseloos, on olnud ühes juhtumis keskmiselt 2,5. Arsti videovisiite, kus ta on kontaktis patsiendiga üle tahvelarvete abil, oli keskmiselt 4,2. Õe koduvisiite on 10,5, keskmiselt 10,5. Ma tahaks veel öelda, et see teenuse pikkus on meil tõenäoliselt pikem ka tänu sellele, et me anname patsientidele vabu päevi. Me ei tee neile iga päev kosmofeeri tilkasid. Me arvestame, kui patsientil on vaja minna näiteks Tallinnasse seminarile või me ei lähe nädalavahetusel tema pereelu segama. Ja see kõik tegelikult seda juhu keskmist ka tõstab. Uuringud. Keskmiselt 0,3 uuringut juhtumis. Me teeme ka kõige muude uuringute kõrval ka 24 tunni monitooringud kodus. Analüüsid 1,9 keskmiselt ühes juhus. Teeme erinevaid verekülve, külve, vereanalüüse. Ja infusioonravi on väga palju tegelikult koduhaiglas. Toon siia juurde veel, et me aitame ka sotsiaalabi vajadust korraldada. Näiteks nende 40 juhtumise ees oli kolmel korral kaasatud ka omavalitsuse sotsiaaltöötaja. Igal visiidil me õpetame patsiendi enesejälgimist ja iga juhtumi korral kaasame patsiendi pere. Oleme teinud patsiendi tagasiside küsitlust ja analüüsinud seda kvalitatiivsel meetodil. Viisime kolmel erineval perioodil läbi kokku 41 telefoni intervjuud ja läbiviijad ei olnud teenusosutajad. Sellel aastal sai ka vastata veebiteel. 9 ankeeti on meil täidatud veebiteel ja otsisime vastust kahele küsimusele, kuidas on patsiendid rahul teenusele suunamisega ja kuidas nad on rahul koduhaigla teenusega. Et eesmärk oligi parandada neid mõlemat protsessi. Vastaja jutu fokusseerimiseks me kasutasime ka abiküsimusi. Näiteks, kas te saite aru suunates, miks teid sellele teenusele suunati, miks mitte haiglasse? Suunamist, aga vastused siis. Suunamist teenusele innati väga heaks. Oli teada, kuna sõde tuleb, miks on suunatud koduhaiglasse ja kuidas see teenus toimib. Vaid üks patsient väitis, et ta ei teadnud, miks ta koduhaiglasse suunati. Ühe patsiendi väide oli, et tore, et initsiatiiv tuli haiglast, et meditsiinisüsteem ise näitab initsiatiivi üles ja inimene ise ei pea otsima enda labi. Üldine teenusele tagasiside oli valdavalt väga hea.
hindele 5, nagu keegi väitis. Patsiendid olid väga rahul, hindasid teenust neile sobivaks. Teenust peeti mugavaks just see läbi, et saadi olla kodus. See hoiab kokku aega, tekitab patsiendist turvatunde, on hea liikumisraskuse puhul, sest kodu on siis juba kohandatud talle. Nooremate patsientide puhul hinnati seda, et ei pea võtma töövõimetuslehte, saab teha võimalusel kodus tööd. Suurendab usaldust kogu meditsiinisüsteemi vastu, seda väitis keegi. Toodi välja ka, et koduloomad aitavad paranemisele kaasa ja kiideti idee autorit, tunti uhkust, et Viljandis just selline hea asi on välja mõeldud, mida isegi Tartus ja Tallinnas ei ole. Teenuse sisu, et hinnati, et saadi vastused tekkinud küsimustele, oldi paindlikud, neile selgitasti hästi tegevusi, hinnati järjepidevust, ka ravi eesmärgi püstitamist. Raviplaani koostamise kaasamise aspekti ei osatud sageli hinnata, et see on asi, millega me peaksime rohkem tegelema, neile selgitama, millesse me neid kaasame. Ühel korral mainiti ka, et oleks tahetud pikemaajalist teenust. Personali suhtes on väga kõrge rahulolu. Nii arst kui õde on kenad ja kuldsed inimesed, kes kuulavad patsienti, selgitavad hästi. Hinnati nende suhtumist patsienti, et patsienti jaoks on aega, et on rahulik õhkkond, et personal on paindlik, selle osa hämmastas, et neil on individuaalne lähenemine abivajajasse, et arst annab nõu ka teise mitte otseselt koduhaigla probleemi korral. Telesild. Küsisime ka telesilla kohta. Et 8 inimest vastasid, et alul oldi ebakindlad, kuna ei teatud, kuidas see asi hakkab toimima, aga sellega harjuti ja tulemus oli väga hea. Heli ja pilti hinnati enamasti väga heaks, kuigi meie õdede sõnul esineb siiski leviprobleeme. Meie tahvlites on küll 4G, kuid on kohti Viljandi maakonnas, kus ei saa telesilda teha ja seal tuleb leppida telefonikõnedega. Ja 2 patsienti tõid välja, et ei ole siiski päris sama kui arstiga otse kõnelda, aga asi siiski toimis. Ja peab ütlema, et see selline digisõbralikkuse joon ei lähe vanuse piiri ka kokku. Et näiteks üks noorem 40-aastane naisterahvas ütles, et tema jaoks on väga raske üle telesilla kõnelda, et aga see on minu isiklik hiiks, ärge pange tähele, ma sain sellega hakkama, aga see on mulle raske. Samal ajal eakad ütlesid just, et see oli väga põnev, ma sain sellega hakkama, mõni ütles lausa nii, et aga ma suhtlen ju niimoodi ka oma lastega. Nii et see telesild oli patsientidele väga vastuvõetav. Nii. Tõin välja ka mõned, mis patsientid ütlesid. Ja mulle väga meeldib see viimane lause, et väga ilusti see 83-aastase patsiendi lähedane võttis kokku koduhaigla teenuse. See on suurepärane võimalus kodus paraneda, kui haiglas on analüüsid tehtud, diagnoos ja ravi määratud, eakas inimene tunneb end koduseinte vahel turvalisemalt, kui pole tegemist eluohtliku seisundiga ja see aitab paranemisele kaasa. Sellise tagasiside saime veebiteel. Aga teenusosutajatelt tagasiside, meie õdedelt ja meie tohtritelt, et üllatas, kui hästi on teenus patsientide poolt vastu võetud, et ei tekkinud võõristust sellise uudse teenuse vahel. Üllatas, kui raske oli alul teenust kolleegidele maha müüa. Ja üllatas, kui rasketes sotsiaalsetes tingimustes meie patsientid elavad. Et haiglast koju kirjutades seda tegelikult ei hooma. Üks õde väitis, et patsiendid võtavad meid väga omaks ja raske on teenust lõpetada. Ja öeldi ka välja, et kui peaks ise vajama te haigla teenust, siis vaid koduhaigla. Aga eelkõige, püsigem terved. Aitäh teile. Ja ma tegelikult tahaksin nüüd lavale kutsuda meie koduhaigla arsti, doktor Estri Kruus. Meie koduhaiglasse suunaja, doktor Mann Randaru, kes on olnud meie koduhaigla idee sünni juures väga intensiivselt. Ja meie koduhaiglasse suunaja, meie ravijuhi Mart Kulli. Ja te saate kõik midagi küsida, mida te soovite nende käest, aga ma kasutaks juhust, et
et mikrofon on minu käes ja ma küsiks alustuseks ise. Tohter Estri, millel tegelikult põhineb koduhaigla arsti töö? Ma tõusen püsti ja mul on nii mugavam rääkida. Rääki sinna siis. Heade kolleegidega, kes meie titta vastu huvi tunnevad, kahe aastase titta vastu. Millel põhineb koduhaigla töö? Ma jätaks kõrvale selle, et iga meditsiinilise teenuse osutaja peab omama personali ja vahendeid. Minu arust põhineb koduhaigla töö kahe luul, usaldus ja usk. Usaldus peab olema kõikide selles protsessis haaratud lülide vahel. See tähendab, suunaja peab usaldama teenuse osutajat ja teenuse osutaja peab usaldama suunajat. Koduhaigla meeskond peab vaieldamatult pimesi usaldama üksteist. Ja me peame saavutama usalduse ka patsientiga koostöös. Aga see usk, ei, see ei ole mingi sekti usk. See on see usk, et need inimesed, kes koduhaiglas töötavad, need peavad 100% uskuma sellesse, et nad teevad õiget asja, head asja ja vajaliku asja. Et koduhaigla seisab kahe luul. Aitäh. Sellel kahe luul seisab kogu innovatsioon. Aga sul on aasta kümnete pikkune ambulatoorse ja statsionaarse sisearsti töö kokemus. Mida uut on koduhaigla arsti töö kokemus sulle annud? No võt, kui mina ülikoolis õppisin, siis õpetati, et arst töötab vahetuskontaktis patsiendiga. Ja 43 aastat töötasin mina ka vahetuskontaktis patsiendiga. Nii et see niisugune läbi telesilla patsiendi aitamine, see oli minu jaoks väga võõras ja tekitas alguses ka väga suuri kahtluseid. Aga koduhaigla on andnud mulle selle veendumuse, et kui on olemas vastavad tingimused, õige patsient ja meeskond, kes isuga asjakallal on, siis on võimalik niisuguse ebatraditsioonilise meetodiga ikkagi patsiente väga hästi aidata. Teine asi, mida on koduhaiglas töötamine mulle andnud, ja sa juba Kadri sellest rääkisid, et kui ma ikka haiglast statsionaarist haige koju kirjutasin, no ma tegin ikka küll, puust ja punaselt ette, kirjutasin paperi peale kaasa, kuidas millal käituma peab ja rääkisin ja vedasin sõrmega järge ja rääkisin kogu selle paperi üle ka. Aga nüüd, kui ma lähen koju, kui me selle esimese visiidi teeme, siis kui abitu on see patsient haiglast koju minnes, talle on kõik räägitud ja kui me selle kotti siis lasen õel läbi otsida, siis õde leiab selle paperi ka, kus on puust ja punaselt ette tehtud. Aga see on täielik uudis. Nagu ei olegi näinud, ei olegi kuulnud, et selle koduse situatsiooniga leppimine ja uuesti kodus edasiminek, see on nii raske patsientide, et see oli mulle üllatuseks, ma ei olnud selleks valmis. Okay. Luba üks küsimus veel. Et sinu ootused koduhaigla arstina tööle asudes ja mõtted praegu, kui palju need erinevad? No kui me 10 päevaga selle kondikava valmis tegime, mille järgi me siis tööle hakkasime, ise mitte midagi oodata osateseks ole, siis mis meie ootused olid? Me lootsime, et me saame ise selle tööga hakkama, et see töö vorm meile endile sobib. Me lootsime, et kas meie patsientidele see töövorm sobib.
Ja jah, me lootsime ka seda ja ootasime, et kuidas me sobitume oma kolleegide hulka selle teenuse liigiga. Ja see on olnud niisugune huvitav teekond, huvitav ja põnev ja tegelikult väga meeldiv teekond siiani. Ja me oleme hästi hakkama saanud. Ma arvan, me oleme väga hästi hakkama saanud. Ma olen täiesti kindel, 100%-liselt kindel, et igaüks, kes selles koduhaigla tiimis meil praegu töötab, on seda usku täis, millest ma enne rääkisin. Me vaatasime seda patsientide tagasisidet ja sellest võib järeldada, et me sobitusime ka nende patsientide ootustega ja sobib see teenus ka nende jaoks. Ja tegelikult, vähemalt minule tundub, ma ei tea, ma ei ole võib-olla õige inimene sellele nüüd päriselt vastama, aga mulle siiski tundub, et me oleme leidnud oma koha ka kollegide hulgas, sest meile saadetakse patsiente ja paar korda on tulnud ette, et me ei saa kohe järgmisel päeval seda patsienti endale teenusele võtta, tuleb mõneks päevaks ootele jätta. Nii et jah, me oleme praegu selles kohas, kus me tahame olla. Me teeme oma tööd meeleldi, meile meeldib see töö, aga ma ei arva, et me oleme saavutanud lahe. No Mart näitas ka, et me oleme seal kusagil keskel praegu, eks ole. Et meil on oma unistused, neid toodi siin ka välja slaidide peal. Aga ma arvan, et me jõuame sinna, sest et meie tita on ikkagi alles 2-aastane. Suured teod on ju kõik alles ees. Ja nii. Aitäh sulle. Dohtor Kruus räägis usaldusest. Dohtor Randaru, kuidas sina suunava arstina näed selle usalduse olulisust ja tunnetad seda olemasolu? Ma arvan, et see on väga oluline selles mõttes, et kui ma oma patsiendi ikkagi käest ära annan, siis ma pean teadma, et liigub turvalistesse kätesse edasi, et ta ei jää kuidagi ripakile, temaga midagi ei juhtu. Et ma pean teadma, et see personal on tasemel, mida ma tahan näha. Et see on väga oluline ka suunavarsti poolt vaadatuna. Aga noh, meil selles mõttes muidugi Estri on meile kõigile tuttav arst. Me kõik teame, mis ta teeb. Ja ma arvan, et noh, kuigi konkreetselt nende õdedega sisearstidel on varasemast vähem kokkupuudet, siis nende selle paari aastaga on tulnud just see kogemus, et me saame aru, et nad on väga võimekad õed. Mm-hmm. Et mitte ainult koduhaigla sees ei pea olema usaldus, aga ka suures haiglas suunamata arstide ja koduhaigla vahel. Kas mõni patsient on keeldunud ka teenusele, kui sa oled pakkunud? Mul endal ei tulnud see alguses meelde, aga kui me siin rääkisime, siis õde Eve meenutas mulle, et üks patsient ju oli, kes ei tahtnud sellepärast, et tal oli kuri koer kodus. Ah, okei. Okay. Õde ei saanud sinna minna. Ta oli õe pärast mures. Aitäh. Väga ilus. Mart, kas koduhaiglasse suunamine on ka lisatöö suunavale arstile? Jah, kuna ma patsiente statsionaaris ei pea, siis ma olen suunanud ainult EMOS valvede tehes. Ma ei arva, et rohkem, natuke rohkem peab läbi mõtlema selle raviplaani, et ma pean olema kindel, et see 48 tundi, noh, vähemalt 24-100% 48 tundi peab nii-öelda vett, et mis rohud, mis analüüsid ma teen nii-öelda plaani ja võib-olla see läbi mõtlemine, et kui sa võtad öösel seal vastu sisesse, noh, siis teed ja loodad, et hommikul võtab nii-öelda palatiarst üle, et selles mõttes natukene võib-olla see vastutuse tunne on natuke suurem, ikka saadad ära, noh, haiglas on parem jälgimine, aga noh, kuna mul on see au, et ma olen saanud Estri kõrval töötada, Estrit näha ka siis, kui ta veel kontakt tööga rohkem tegeles, siis usaldus Estri vastu on nii suur, et ja ka meie õde Evet ju tean väga hästi, nii et
et ma nagu sihukest mingit tõrget selles osas küll ei ole . Aga ma Estri jutu jätkuks , et noh , et natukene sihukest ebakindlust ja mis asja me teeme , kui me alustasime , kui me kandideerisime haigekassas innokonkursil , siis oli vaja sinna välissoovitajaid ja siis ma mäletan esimesed kolm arsti , kellele ma siis helistasin teistes haiglates , et kuule , et kas sa tahaksid umbes soovitada patronaat , saatsid kohe kuu peale , ütlesid , et kuule , mis imelikku asja te seal teete , nii et . Ja et alles kas neljas tohter või kellega ma rääkisin , kõik olid mul väga head tuttavad . Doktor Peeter Saadla , ma ei tea , kas ta siin on , tema andis jah sõna , nii et hetkel ei näe . aga ühesõnaga täpselt see , mis Estri tunne oli , et noh , väga-väga kahtlane asi , aga täna tundub , et toimib ja vähemalt patsientide poolne tagasiside on küll vist väga-väga hea või ülivõrdes . on . Kas on ka teil küsimusi ? Meie tohtritele . nii on kuulda küll , et see kõik kindlasti väga fantastiline , see teenus nii patsientidele kui ka abiandjatele , aga praeguses seisus , et mis see kõik maksma läheb , et natukene jääb nagu mulje , et see on väga hea mugavusteenus , noh kindlasti ta on väga hea teenus , aga mis see maksab ? kelle käest sa küsid , Andrus ? maksab , ma täpselt ei tea , sest me otseselt hinnamudelit täna veel haigekassal TTL-is ei ole , loodame , et see sinna jõuab . Sinna taha kindlasti tuleb põhjalik abc mudel , et saab nii-öelda kulumudelis nii-öelda võtta kõike seda arvesse . Me oleme küll arvet pidanud , aga me vist nii kaugele pole jõudnud , et me ühe voodipäeva hinna välja oleks arvutanud , et me oleks kindlasti seda teinud , me jäime seal innovoorus , trikoovoorus joone alla . et siis selle raames kindlasti oleks meil see vastus , Andrus , sul olemas , aga noh , kindlasti praegu , mis koodi me kasutame , on koduõenduse kood ja täna tänu Covidile on olemas ka eriarsti kaugvisiidi kood . Neid me kasutame , aga kõik need vahendid ja noh , see on oluliselt ikkagi kallim teenus kui koduõenduse teenus , need meil täna jäävad siis otseselt katteta ja haigla juhatuse otsus on lihtsalt , et need on hetkel nii-öelda sisemisest ressursist võetavad need  lihtsalt olla siis ühel hetkel valmis , kui koduhaigla teenus ka saab olema TTL-is , et praegu piloteerime natuke sisemistest reservidest või fondidest . tere , mina olen Tuuli Kihi , on Ida-Viru Keskhaigla ambulatoorse psühhiaatria vanemarst . Tänan teid selle fantastilise töö eest , minu arust väga inspireeriv ja küsin seda , et noh , kogu see teema tundub väga hästi haakuvat ka vaimse tervise probleemidega , patsientidega , et ma saan aru , et te olete sisehaigetega seda projekti teinud ja ka need riskigrupi patsiendid , kellest doktor Kull rääkis , on noh , juhtivalt oli juttu somaatiliste probleemidega , haigetega , et mis on , siis ma küsingi , et mis on teie mõtted või kas te kommenteeriksite vaimse tervise probleemidega patsientide aitamist nii selle paiksüsteemi või integreeritud süsteemis kui koduhaigla mõistes ? aitäh . Kadri , kui sa tahad kommenteerida . ravijuhtimist vaimse tervise probleemidega patsientidele väga hästi saab teostada läbi sellise paikteenuse tüüpi teenuse . koduhaigla suhtes ma ei julgeks öelda . see võib-olla ma võib-olla päriselt ei vasta teie küsimusele , aga väga hästi sobib koduhaigla teenus dementsele patsiendile , kes oma kodukeskkonnas on palju rahulikum . meil on olnud teenusel somaatilise haigusega dementne vanaproua . Väga hästi toimis koduhaigla tema kodus , sest teatavasti dementne läheb ärevaks haigla keskkonnas . aga vaimse tervisega lisaprobleemidega patsiente meil on olnud rohkemgi . et see tõesti sobib väga hästi , aga see eeldab muidugi , et see patsient omab sotsiaalset tugigruppi , et ta ei saa seal kodus üksinda olla , eks ole , tal peab olema abistaja , kes ,
kes meiega koostööd teeb. Aga see töötab väga hästi, see mudel. Ja võibolla, mis puudutab seda ravijuhtimist, siis meil oli küll paiga planeerimise algselt oli meil ka vaimse tervise õlg, see oli küll suunatud natuke rohkem lastepsühiaatria suunas. Ühel hetkel mõnes mõttes lülitsime ta sellest paigast välja, ta oli nagu juba toimiv teenus. Ta ei kasutanud päris seda paiga põhimõtet, seda raviplaani, aga see võrgustikutöö ja see osa oli seal heal tasemel ja me läksime edasi, keskendusime siis sellele somaatilisele osale, mis on see tänane paik. Kui kirjandust vaadata, siis vaimse tervise proovid eriti meeleoluhäire ja ärevushäire ka patsientide tervise juhtimine on hästi kulutulus. See on üks kulutulusamaid raviteekondi. Et seda võiks täitsa nii-öelda mõelda ja kaaluda. Ja ma tahtsin veel lisada, et suunavarstina, kui meil Viljandis on see, et meil on ka suhteliselt suur psühhiaatrikliinik ja sinna juurde kuulub ka erihooldusteenus. Ja need on patsiendid, kes seal oma siis nende kodukeskkonnas, mis on küll hooldekodu, aga siiski nende kodu toimivad väga hästi, võõras keskkonnas võibolla on mitte nii väga. Et nende puhul ma nii palju kui võimalik alati väga hea meelega suunan nad just koduhaiglasse selle somaatilise probleemiga tegelemiseks, sest et nad lihtsalt toimivad seal omas tuttavas keskkonnas palju paremini ja oma tuttavate inimeste keskel, kui nad saaksid hakkama meie juures haiglas. Plus teine asi on ka see, et haiglas on siseosakonnas meil on suhteliselt ka personali vähem, et neid seal toetada ja jälgida ja vaadata, et kõik oleks hästi. Et nende patsiente puhul ma suunajana ka, kui minuga konsulteeritakse alati. See on mul alati üks esimesi küsimusi, et kuidas ta meie juures hakkama saaks emotsionaalselt. Ja kui ikkagi ei saa, siis või isegi kui saab, siis me vaatan, et äkki saaks ikkagi koduaiglas ära teha, sest seal ta saab tõenäoliselt ikkagi paremini hakkama. Jaa, mina võtsin mikrofoni ette. Et mul on üks küsimus, aga tegelikult ka tervisekassa poolt ma arvan, et on sobiv nagu kaks selgitust, et Mart on niimoodi hästi delikaatne ja viitab ja kui oma vahel räägime, siis Mart kutsus ka paneeli ja ma niimoodi lükkasin kogu aeg tagasi, et natuke varem siin tegelikult tervisekassa poolt slaididega esineda nii paiga kui ka koduhaigla teemal. Aga kaks selgitust selles osas tõesti, et jah, see koduhaigla projekt meil, see oli juba nüüd aasta või natuke rohkem tagasi innovatsioon või õigem tegelikult sellesse innokonkursile tuli ja mitte, et see oleks halb projekt ja kehv teenus, aga lihtsalt meil oli seal üle 30 taotluse. Rahastasime pingerja alusel, raha oli 1 000 000 jagada ja läks siis vastavalt projekti maksuvustele ja lõppkokkuvõttes siis pingerja alusel me saime rahastada ja läks siis teele 4 projekti. Nii et tegelikult sõelale jäi tõesti vähe ja joone alla jäi ka koduhaigla. Ja kui tagantjärgi ka mõelda, et tegelikult selle projekti taotlusega ka te tervisekassa juhatusele selle mõtte nagu pähe panite ja see on ka meie uues arengukavas ju sõnastatud, et me kindlasti selle teema lauale võtame. Ja nii on ka, et tõesti on täna siis tellitud ka tervisetehnoloogiate hindamise raport, et saada tõendust siis ülikooli läbi. Samas oleme ka oma majas siis seda teemat analüüsimas, et tegelikult mis probleemi me ise näeme, et me läbi selle teenuse siis lahendame ja muidugi taustal see, mida täna Viljandi Haigla teeb, et see on oluline sisend. Ja veel, et võibolla ka selle paikteenuse osas, et ka siin, et mis see hetke olukord täna on, et siin on ka siis tõesti Viljandi Haigla tulemas tervisekassa poole pöörduma siis uue projekti või nii-öelda selle jätkutaotlusega, mille oluline sisend on, et tulebki komponente juurde. Kindlasti on oluline sisend, et tänane paik siis laieneb lisaks Viljandile ka Saaremaale ja Viljandisse juurde mõõdikuid ja võibolla tõesti ka siis see õppimise koht, et alustame kohe ka analüüsiga, et võtame ka nii-öelda selle kontrollgruppi kõrvale, et,
et näha seda mõju. Aga küsimus selle koduhaigla osas, et korras käis läbi, suunate patsiendi koju ja te leiate seal nii-öelda need rasked ja keerulised sotsiaaltingimused, et kas te lähete neid lahendama, kuidas te lähete lahendama või täna ei olegi, et lihtsalt see patsient siis tulenevalt nendest keerulistest sotsiaaltingimustest ikkagi koduhaigla patsientiks ei kvalifitseeru. Aitäh. Ja kui ta ikkagi ei kvalifitseeru, siis me kaasame kohaliku omavalitsuse sotsiaaltöötajad ja sellele patsientile leitakse õige koht, kus tema saab turvaliselt olla ja kus teda aidatakse. Aga enamasti on ikkagi ka nendele üksikvanuritele üles otsitud kuskil kaugel elavad lapsed, mõni ristitütar kusagilt, kes oma kalli tädi või onu üles leiab ja niivisi kadunud sugulasi kokku viidud. Nii et enamasti me oleme ikkagi saanud lahendatud perekeskselt ja ilma sotsiaaltöötajat abiste appi kutsumata, aga jah, ikkagi päris mitu patsienti on antud üle ka sotsiaaltöötajatele. Ühel juhul ma mäletan, et patsient kolis kuhugi teise kohta, et saaks koduhaiglat osutada. Ei, see oli see patsient, kes juba emos mu käest küsis, et oota, aga ma läheks oma Tallinna koju. Ma ütlesin, et ei saa, et seal meil ei ole. Ei, no karst on ju videos üles, las mõni Tallinna õde tuleb. Ja oli selline patsient, kes oma raske südame puudulikusega üleni turses ilmselt astsiidi ja kahepoolse pleuraefusiooniga ja kubemeni tursetega sõitis iga päev Tallinnast hommikul autoga Viljandimaale vast ostetud suvilat elamiskõlblikuks ehitama. Ja ehitas siis päev otsa ja õhtul sõitis Tallinna tagasi ja oli väga pettunud, et me teda siis koduhaiglas ei saanud ravida. Aga no see ei olnud võimalik, sest et ei olnud elementaarseid elamistingimusi ja ravi läbiviimiseks sammugi mitte tingimusi. Et me ikkagi saatsime ta Tallinna perearsti otsima. Aitäh, mul oleks ka üks küsimus. Siin oli ennem juttu, et kui palju see maksab ja et kas meil jätkub raha selleks, et mulle isiklikult tundub, et raha maailmas ikka on ja vahel on ta küll vale koha peal, aga sellega on tavaliselt lihtsam kui inimestega. Ehk et kui seda teenust mõelda kogu Eesti peal, et mulle isiklikult jäi selline tunne, et me tõenäoliselt vajaksime vist natuke rohkem õdesid, et sellist et sellise teenusega võib-olla kogu Eestit katta. Et kuidas teile tundub? Kas see vajab rohkem inimressurssi just õdesid, mulle tundub? Kindlasti. Kui me tahaksime ikkagi rääkida sellest koduhaiglast, mis katab patsiendi vajadused 24/7, siis on kindlasti õdesid juurde vaja. Jah, no tõenäoliselt personaaliga ressurss on kõige kriitilisem ja kui me räägime Eesti tervishoiusüsteemist laiemalt, siis toimepidevus sõltub sellest. Me oleme, võib-olla kes tähele pani, siis täna mõlemad teenused on väga suures mahus õdede ressursil üles ehitatud ja maakonna haiglana me täiesti tunnistame, et see arsti ressursi leidmine või noh, nii-öelda ostmine, üle ostmine, kuidas iganes seda nimetada, see on noh, väga, väga raske eesmärk ja tegevused, mida rohkem me töötame kõigi töötajatena süsteemis oma litsentsi ülemisel piiril, seda suurem tõenäosus on, et me jääme pikas jooksus ellu, et see, mis täna meie demograafia ette näeb, et see on väga hirmutav, et demograafia nii inimeste osas kui demograafia meie teenuse osutajate osas samamoodi, et kui võtta Viljandi maakond, siis täna on näiteks meie keskmine kolleeg perearst on üle 60 aasta vana ja 2/3 on täna juba võivad õigusega minna
teistele väljakutsetele pere juurde ja teha natuke vähem tööd. Nii et kuidas me ellu jääme, on hästi, hästi raske küsimus. Ja noh, meie näeme strateegiliselt, et me suurendamegi just nimelt litsentsi ülemisel piiril töötavate töötajate hulka ja koduhaigla, paikteenus, need raviteekonnad, millest me mainisime, et need on ühed võimalused seda natukene seda leevendada. Et, aga jah, õdes on täna juba sama palju puudu kui arste, nii et me kogu valemid see ei lahenda kindlasti. Nii, ma küsiks ka korra. Ma ei taha eriti nagu negatiivsetest asjadest rääkida, et pigem vaataks sinna positiivsele poolele. Et kui meil on lõputult inimressursse, lõputult raha kõike seda, siis mis teie see koduhaigla suur visioon nii-öelda kogu Eesti jaoks on? Kuna me vist oleme ajaga nagu suht lõpus, et siis võib-olla tahad selle panna siia lõppu. Võib-olla see, et patsiendi sooviga arvestada. Ta saaks valida. Kui ma ikka ei taha olla haiglas, ma ei saa seal magada. Ma tahan olla oma kodus ja kui see ravi on võimalik kodus osutada, patsiendil on valida. Patsiendi sooviga arvestamine. Ja kui mõelda, ma võtan siit sabatsest kinni. Kui me räägime inimkesksest tervishoiust, siis mis see inimkesksus muu ongi kui see, et inimene ütleb, mida ta tahab, üldse kas ta tahab ja kui ta tahab, siis kui palju ja kus kohas. Et, kui mõtleme inimkeskusest, et õiged teenused ja ruttu saavad kätte, no see võibolla see inimene ei tahagi seda teenust. Et me mõnikord ise süsteemin unustame küsida, mida see inimene tahab. Et, ka soov mitte ravi saada ja siis meie poolt seda mitte osutada on inimkeskne ravi, piltlikult öeldes. Et võibolla see mõte, et aga jah, tore oleks see piiratud ressursi situatsioon, ma selle võtaks, on pakkuda. Ja me koduhaiglana me ei taha mitte mingil juhul konkureerida ei statsionaariga ega ka perearstidega. Me oleme niisugune vahepealne instants, eks ole, et statsionaarid teevad üli olulist tööd, üli raskete ja väga raskete haigetega. Meie niisugust haiget võtta ei saa. Niisugus haige peab kõigepealt statsionaar ikkagi stabiilseks saama ja siis me saame selle üles kloppitud patsiendi juba endale. Ja perearstide poole pealt. No palju on ju niisugusi patsiente, kelle ravi on, kelle tervis on nagu lappama läinud. See igapäevane ravi ei aita. Vaja on sageli analüüse võtta, vaja on käia teda kontrollimas ja õpetamas. Et niisugune patsient sobib väga hästi koduhaiglasse, kui ta ise sellega nõus on. Ja me saame sageli ära hoida selle, et see patsient kukub haiglasse ja raskes seisundis. Et selles osas võiks see koduhaigla ju olla üks tuleviku mudel. Küsimused said otsa. No jah, sest peole kutse tuli. Tuli. Keegi julge küsida, hakkavad veel rääkima siin ees. Nii, aga... Olge aga aitäh teile kõigile. Väga hea sessiooni eest. Ja ma tähendan oma poolt ka seda fantastilist meeskonda, kes meil Viljandi haiglas nii paikteenusega kui koduhaiglaga tegelevad ja meie siseosakonna juhataja doktor Mannrandaru, kes ka leidis oma tiheda töö kõrvalt aega siia tulla paneelistama, nii et suur tänu teile ja kasutaks ühe meie jämejala kolleegi minust head lauset, pusime edasi.